библиотекинче пулма ҫав тери хавас. Сирӗн умра Вӑрмар муниципаллӑ округӗн Арапуҫ ялӗнче «Гармония» ансамбль пулчӗ. Паянхи кун. Паянхи кун. Паянхи кун. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗ. Ачасене хӳтӗмелли пӗтӗм тӗнчери кун. 1931 ҫулта Пӗтӗм Союзри изобретательсен обществине йӗркеленӗ. 1936 ҫулта Чӑвашри ҫамрӑк хӗрарӑмсен пӗрремӗш слечӗ уҫӑлнӑ. 1958 ҫулта Между Волгой и Уралом радиожурналӑн пӗрремӗш кӑларӑмӗ эфира тухнӑ. 1963 ҫулта вара Свердловск облаҫӗнчи Красноуфимск районӗнчи Зюрзя разъездӗнче паллӑ прозаик, публицист, драматург, журналист, куҫаруҫӑ, Раҫҫей Федерацийӗн писательсен тата журналистсен союзӗн членӗ, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Марфа Трубина, Ҫемен Элкер, Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ премисен лауреачӗ Ольга Николаевна Туркай ҫуралнӑ. Ҫак хӑтлӑхара эпир савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура Ольга Николаевна ҫуралнӑ кунӗпе тата паянхи кун ҫӗнӗ кӗнеке тухнӑ ятпа саламлама пухӑнтӑмӑр. Атьӑр-ха Ольга Николаевна тепӗр хут тӑвӑлӑн алӑ ҫупса саламлар. Ольга Николаевна, сире сцена вырӑн йышӑнма Ольга Николаевна Вӑрмар районӗнчи Арапуҫ ялӗнче иртнӗ. 1980 ҫулта вӑтам шкултан вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн вӑл Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче пӗлӳ илнӗ. 1985, 1998 ҫулсенче «Хатӗр пул» журнал, «Коммунизм ялавӗ» хаҫат, «Ялав» журнал редакцийӗсенче, библиограф пулса кӗнеке палаткинче, чӑваш телевиденийӗнче аслӑ редакторта ӗҫленӗ. 1998 2005 ҫулсенче Чӑваш радиора тӗп редактор пулнӑ. 2005 ҫулта Чӑваш Ен телерадиокомпанинче шеф-редакторта тимлет. Журналист 1998 2004 ҫулта хатӗрленӗ йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе кӑларӑмӑн тӗп геройӗсем Чӑваш Ен аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ паллӑ ҫынсем пулнӑ. Хальхи вӑхӑтра радиоитлекенсем тӗпел, паянхи кун передачӑсене чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Паянхи кун кӑларӑмра Ольга Николаевна куллен пире республика, чӑваш тӗнчин историйӗпе ҫыхӑннӑ паллӑ пулӑмсемпе паллаштарса тӑрать. Шӑпах ҫак передачӑна тӗпе хурса хатӗрленӗ те паянхи кун ятлӑ кӗнекене. Вӑл передачӑн хут ҫине куҫарнӑ версийӗ пулса тӑчӗ. 1984 ҫулта «Пионер сасси» журналта ҫыравҫӑн пӗрремӗш хайлавӗ «Таврӑнсан каялла юр пӗрчи» новелли кун ҫути курнӑ. Ольга Туркай «Илемпи савӑнӑҫлӑх санӑн йыхравна илтрӗм, уй урлӑ ҫул» лауреатки Международной премии имени Михаила Сеспеля тата халӗ паянхи кун кӗнекесен авторӗ. Арсений Тарасовпа пӗрле ҫырнӑ «Вӗҫсе иртеҫҫӗ кайӑксем» мелодрамӑна Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ, «Шурӑ Шупашкар» пьесине, «Санӑн йыхравна эпӗ илтрӗм» монодрамине Чӑваш патшалӑх пуканесен театрӗ лартрӗҫ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗнче куракансем Ален Делон е Кӗске телей ҫинчен монодрамӑна, Савтепи пьеси тӑрӑх хатӗрленӗ легендӑпа хапӑлласа паллашрӗҫ. Общество ӗҫне те хастар хутшӑнать Ольга Николаевна. Ҫав вӑхӑтрах вӑл ҫемье хаклӑхӗсене упракан, кил ӑшшине тытса тӑракан тимлӗ, ырӑ чунлӑ, сисӗмлӗ анне, мӑшӑр, кукамай. Тӑршшӗпех Ольга Николаевна ячӗпе ӑшӑ сӑмахсем, саламсем, ырӑ сунӑмсем янӑрӗҫ. Пирӗн уява уҫма сӑмах Людмила Геннадьевна Шурековӑна, Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗн шалти политикин управленийӗн пай пуҫлӑхне тархасшӑн. Уважаемая Ольга Николаевна, от имени главы Чувашской Республики примите искренние поздравления с этим прекрасным днем. замечательной датой, с прекрасным событием в вашей жизни. В знак признания ваших больших заслуг и существенного вклада в развитие чувашской литературы, а также средств массовой информации, примите благодарственное письмо от Олега Алексеевича Николаева и памятные часы. Ачасене хӳтӗлемелли пӗтӗм тӗнчери кун. Эпир ҫут тӗнчене килсен ансӑр сукмак ҫине пусатпӑр. Ҫулӗ мӗнле пуласси пӗтӗмпех хамӑртан килет. Ольга Николаевна, эсир каялла ҫаврӑнса пӑхсан ҫулӗ илемлӗ те такӑр пулнине курма пулать. Ҫавӑнпа та умри ҫул та анлӑ та хитре, сарлака, чаплӑ ӗҫсемпе пуян пултӑр. Юбилей ячӗпе сире! Пирӗн уява сумлӑ хӑнасем хутшӑнаҫҫӗ. Сӑмах Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутатне Петр Степанович Краснова, Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн секретариачӗн ертӳҫине Александр Николаевич Магарина тата Иванов Владимир Николаевича. Хӗрлӗ папкӑпа тӑнине кура мана малтан сӑмах парас терӗҫ пулас. Начальник вӑл. Ольга Николаевна, ҫакӑнта хӗрлӗ папкӑра тӳрех калама иккен Ку вӑл Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн чи-чи пысӑк награди. Унтан пысӑкки ҫук, ҫавӑнпа та Леонид Черкесов хӑй ятран, хӑй ятӗнчен саламлама ыйтрӗ. Кунта килес тесе шухӑшсем те пурччӗ, ӗмӗтсем те пурччӗ, вӑл хаваспах килетчӗ. Мӗншӗн тесен вӑл Паян вӑл Пермь хулинче, унта ҫак Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи пысӑк мероприяти пулнӑ май унта хутшӑнать те паян та калаҫса илтӗмӗр, тепӗр хут саламлать. Кунта вара хисеп хучӗ. Тархасшӑн йышӑнсам. Хам хушнипе кӑна мар, тата чун ыйтнипе, чун хушнипе те килнине каласа хӑвармасан кунта ҫылӑх пулнӑ пулӗ тесе чӑнах та ҫапла. Оля пӗринде ӗҫпе пӗрре мар ҫакнашкал тӗл пулнӑ. Телевиденире ӗҫленӗ чухне те, ытти массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче, радиора ӗҫленӗ чухне те, таҫта тӳре-шарара ӗҫленӗ чухне те пурпӗрех аякка кайман, ҫыхӑнсах тӑратпӑр. Хыпарсем кӑларӑмӗнче унта хамӑр сӑмаха каламалла е ытти кӑларӑмсенче. Кунта ӗнтӗ паянхи уяв каҫӗ пуҫланнӑ май аса илтерчӗҫ пирӗн чӑваш халӑхӗн, шанас килет, кашни кунӗ Оля сӑмахӗнчен, вӑл каланинчен пуҫланать. Итлесе лараҫҫӗ чӑваш радиона пурте итлеҫ, пурте кӗтеҫҫӗ. Ҫак кӑларӑма вӑл кӗске пулсан та мӗнле вӑл пӗлтерӗшлӗ иккен те пирӗн халӑхшӑн пурте пӗлетпӗр. Ыттине каланӑ сӑмахсем ҫумне ҫыпҫӑнатӑп, хутшӑнатӑп, тесен Каламалли тата та нумай калаҫнӑҫемӗн ман шутпа сӑнарна тата паян ҫакӑнта пӗлнисем тата ытларах пӗлменнисем пӗлсех пырӗҫ. Пултарулӑхра ӑнӑҫу, ҫӗнӗ ӳсӗмсем, ҫирӗп сывлӑх, йӑлтах йӗркеллӗ пултӑр, ҫапла пултӑр. Хисеплӗ ентешсем, тӑвассем, тӑвансем, хисеплӗ юратнӑ Ольга Николаевна, Владимир Владимирович ҫӗнӗ чухне интереслӗ ҫынччӗ. Ольгӑна ытлах пӗлсех каймастӑн тет, мана юратан хисеплен пулсассӑн пыратӑн терӗ. Тавах чӗннишӗн, чӑннипех те пысӑк пӗлтерӗшлӗ уяв пирӗн университетра ӗҫлекенсемшӗн, вӗренекенсемшӗн. Эсир тунӑ ӗҫ, паллах, питӗ пархатарлӑ. Ҫавӑнпа та эпир уйӑрма нимле те май сӑлтавӗ те ҫук. Сирӗн ҫемье питӗ пуян, сирӗн ҫемье педагог университечӗ ҫыхӑнсах тӑрать. Ҫавӑнпа та сире ырлӑх-сывлӑх, ҫавӑн пек яланах маттур пулӑр. Хамӑра юратнӑ педагог университетӗнчен ҫак чечек ҫыххи. Ырӑ кун пурне те. Шел пулин те, эпир депутатсем нумай вӑрттӑн калаҫма хӑнӑхнӑ, анчах та чунтан тухакан сӑмахсене нимле регламента пуҫарма, кӗскетме пултараймасть паллах, хисеплӗ Ольга Николаевна, Валерий Владимирович. Чӑнах та, эпӗ сире тахҫанах пӗлетӗп, мӗн пӗчӗкрех тесен те юрать. Эп кӗскен ҫеҫ мӗн каласа хӑварасшӑн. Пӗрремӗшӗ, вӗсем вӗренме кӗрсен, Оля вӗренме кӗрсен, Валерий ун чухне виҫҫӗмӗш курсра вӗреннӗ пулнӑ. Пӗчӗккисем валли мӗн кам кирлӗ, мӗн кирлӗ? Куратор кирлӗ. Вара виҫҫӗмӗш курсра вӗренекенсене, чӑваш уйрӑмӗнче вӗренекенсене, пӗрремӗш курссен кураторсене туса хунӑ. Пӗлетӗр-и, миҫе каччӑ пулнӑ ун чухне. Вара ҫак чиперккене, чиперкке пӗтӗм каччӑна килӗшсе кайнӑ виҫҫӗмӗш курсра вӗренекенсене. Вӗсем хушшинче, паллах, Валерий пулнӑ. Воробьев ун чухне кайран Тургай пулса тӑчӗ вӑл-и. Анчах та килӗшнӗ, килӗшнӗ. Тургай килӗш, кам пулма пултарать? Ыйту та ҫук. Вот эп ҫакӑншӑн савӑнатӑп. Чӑнах та сирӗн питӗ илемлӗ чиперкке ҫемье, эсир хӑвӑр та нумай-нумай ҫул хушшинче пӗртте улшӑнса пымастӑр, иксӗр те уйрӑмах эсӗ, эсӗ Ольга Николаевна, Ольга, ҫавӑнпа та ӗнтӗ тата пуҫ сире ҫакӑн пек тухӑҫлӑ ӗҫленӗшӗн. Тата вот ман шутпа Тургай, Валерий Тургайпа пурӑнма нумай ҫул хушши Тургая чӑтма, тӳсме, пулӑшма ҫӗклесе ҫӳремелле. Ман шутпа, сахалтан та 0,75 Тургай пулмалла. Ну, тата усте, тӑвансем, юлташсем. Республикинчен тав хучӗ ярса пачӗҫ. Вуласа пама ирӗк парса. Ассамблея народов Татарстана. Благодарственное письмо. Поощряется писатель, драматург, журналист Тургай Ольга Николаевна за значительный вклад в сохранение и развитие родных языков, за профессиональный подход в вопросах освещения и популяризации национальных культурных традиций чувашского народа. Руководитель исполнительного комитета Константин Геннадьевич Яковлев. Ольга Николаевнӑн пултарулӑхӗ нумай енлӗ те хӑйне евӗрлӗ. Унӑн пултарулӑх ҫулӗ-йӗрӗпе, пурнӑҫӗпе пире тӗплӗнрех Чӑваш Республикин вӗрентӳ институчӗн доценчӗ Надежда Григорьевна Иванова паллаштарӗ. Тӳрех экран ҫине пӑхсассӑн эпир куратпӑр Ольга Николаевна Тургай паян хӑй юбилейне паллӑ тӑвать. Эпир Ольга Николаевнӑпа 1980 ҫулта Чӑваш патшалӑх университетне историпе филологи факультетне вӗренме кӗрсен паллашнӑ. Пӗр ушкӑнра пилӗк ҫул вӗреннӗ. Чи ҫывӑххи, мӗнле калас, юлташсенчен пӗри хулара сахалрах юлнӑ пирки эпир пӗр-пӗринпе яланах ҫыхӑну тытнӑ, пӗчӗк пепкесене курнӑ. Литература ҫулӗнчи ӗҫӗсене вара пичетленсе тухсассӑн тин курма тытӑнтӑм. Кайран вӗренӳ Чӑваш Республикин вӗренӳ институтӗнче чӑваш шкулӗсем валли, вырӑс шкулӗсем валли чӑваш программисем тунӑ май Ольга Николаевна кӗнекисене ятарласа кайса илсе хӑйӗн патне тупма май ҫук, сутӑнса пӗтнӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫав материалсене вуласа пӗтӗм программӑсене кӗртме тытӑнтӑмӑр. Ҫавӑнпа та паян шутласа ларатӑп та, каланӑ хыҫҫӑн Ольга Николаевна Тургай литература тӗпелӗнче литература тӗпелӗнче 39-мӗш ҫул ӗҫлет. Вӑл ӗнтӗ апла пулсассӑн чи пӗрремӗш утӑмӗ унӑн прозаик, журналист, публицист, кайран вара сӑмах ӑсти. Пиҫсе ҫитнӗ илем ӑсти тесе калама пулать. Хӑйӗн литература хайлавӗсене тӗпрен илсен проза жанрӗпе ҫырать. Вӑл хӑйӗн шухӑшӗсене кӗскен те тӗп-тӗрӗс каласа пама пӗлни вулакана яланах илӗртет. Хуть мӗнле ҫыравҫӑ та, прозаик-и вӑл, сӑвӑҫ-и, драматург-и, вӑл, вӑл ҫак шутсенчен Ольга Николаевна хӑй вӑл пӗр тӗнче халӑхӑмӑрӑн кулленхи хуйхи-суйхине, кулянӑвне, савӑнӑҫне тата ытти нумай кӑмӑл пахалӑхӗсене сӑнласа кӑтартассине тӗпе хурса ӗҫлет. Илемлӗ сӑмах ӑсти чи малтан хӑйне хумхантаракан, унӑн чи ҫывӑх пысӑк ыйтӑва чунӗпе туйса чӗрепе те кӑларса ҫырма тӑрӑшать. А ҫыравҫӑн шалти тӗнчине ачалӑх туптать. Ҫывӑх ҫыннисенчен Егорова Иванова Галина Ивановна, Егоров Николай Иванович, тус-тӑвансем, пускилсем, кил-йышсем, классри ачасем. Ахальтен мар пӗрремӗш кӗнекене вӑл хӑйӗнпе пӗрле урамра выляса ӳснӗ ачасене халаллать. Вот ҫак ӑшӑлӑх, савӑнӑҫ, ҫутӑлӑх, телей, ырӑлӑх Ольга Николаевнӑн пӗтӗм хайлавӗсенче, сӑввисенче, миниатюрисенче, пӗчӗк калавӗсемпе пьесисенче, драмисенче халӗ хӑйӗн ачалӑхне Ольга Николаевна мӗнле аса илет-ха? Тархасшӑн. Ольга Николаевнӑн ачалӑхне аса илни вӑл пирӗн пиллӗкмӗш класӑн тӑван литература учебник валли Мускаври просвещение издательствӑна электронная форма учебникӗ тесе калатпӑр. Электрон мелпе тунӑ учебник валли ятарласа ӳкернӗ материалсем. Паян сирӗн ютубра пӗтӗмӗшле ҫавсем курнаҫҫӗ. А презентацие чармалла та ӑна ямалла. Мӗншӗн тесессӗн Ольга Николаевна ҫак электрон мелпе тунӑ учебник валли хатӗрленӗ мӗншӗнче? Ачалӑх тесен вӑл хӑть те камӑн та ачалӑхӗ мӑшӑрпа вӑл телейлӗ, савӑнӑҫлӑ вӑхӑт пек туйӑнать. Эпир ӑна пурте хавхаланса, савӑнса аса илетпӗр. Ман ачалӑх вӑл Вӑрмар районӗнчи Арапуҫӗнче иртнӗ. Урамӗпе вӑрӑмччӗ, кашни килте виҫшер, тӑватшар, пиллӗкшер ачаллисем те пурччӗ. Эпир ӗнтӗ аппапа иксӗмӗр икӗ ачаллӑ, икӗ ачаллӑ ҫемьере ӗнтӗ. Аппа манран виҫ ҫул аслӑрахчӗ. Ҫӑва, ҫӑва тухсан ӗнтӗ эпир урамран кӗменпе те, кӗменпе пӗрех ӗнтӗ. Качака ҫырми пурччӗ пирӗн умра, вӑрӑм качака ҫырми, темшӗн качака ҫырми те качакасем ҫӳренӗ ӗнтӗ унта ун чухне, ӗлӗкрех ӗнтӗ. Ҫав ҫырмара выляттӑмӑрччӗ, хӗлле юр ҫуса кайса сӑнӑ ярӑнаттӑмӑрччӗ, йӗлтӗрпе, ҫунапа, конькипе пӗрне те хамӑрах тӑваттӑмӑрччӗ. Ҫулла лапталла, вуник патакла питӗ хаваслӑ пурӑннӑ. Эпир выляса кӑна пурӑнман ҫулла. Эпир колхоза ҫум ҫумлама каяттӑмӑрччӗ, пирӗн производство бригади ӗҫлетчӗ. Унта кунне пӗр 70 ача тухатчӗ. Кашни кун ӗнтӗ вӑл пӗр ҫынсемех мар, улшӑнса ҫав пек. Ну, кунне пӗр 70 70 ача пуҫтарӑнатчӗ. Ну, ялӗ пысӑк та ӗнтӗ пирӗн. Хамӑрӑн ялта пирӗн вӑтам шкул пулнӑ, пысӑк шкул, ялӗ пысӑк. Ҫавӑнпа та ҫумлаттӑмӑрччӗ вара, ҫум ҫумлаттӑмӑрччӗ. Виҫӗ уйӑх июньте пуҫланнӑ ӗнтӗ, мӗш шкула кайиччен сентябрьте паллах унта хӑмла татма каймалла, улма пуҫтарма каймалла. Ял ачи вӑл ман шутпа ӗҫре ӳснӗ. Ӗҫленӗ те ҫамрӑкран выляма та кайман. Питӗ туслӑ пулнӑ. Ачаса илетӗп те яла каятӑп та пуш-пушӑ урам. Ачисем те ҫуккӑ. Пӗр ача утса иртет те пур каҫа. Утса иртет иртмест-и-ха, ӑна та паллӑ мар. Мӗншӗн тесессӗн халь эпир кӗрлесе савӑнса ӳснӗ урамра кам пурӑнать? Ытларах карчӑксем, пирӗн аннесем, аттесем, ватӑлса ҫитнӗскерсем, эпир ӗнтӗ хӑнана кӑна пырса ҫӳретпӗр. Ҫавна куран та чун кӑштах хурланать ӗнтӗ, чӑнах та вӑл пурнӑҫ улшӑнса пырать. Пурнӑҫ пӗр вырӑнта тӑмасть, тӑма ҫук. Пирӗн урамра шутланнӑ пулсассӑн халь ҫывӑхра. Вот халӗ куратпӑр ӗнтӗ ачалӑха каласа панинчен ытлашши мӗншӗн ачалӑх сире тетӗп. Мӗншӗн тесессӗн пӗтӗм ҫак лирикӑри хайлавсенче, прозӑри хайлавсенче, пӗтӗм жанрсенче пурнӑҫа унӑн пурнӑҫӗнче пулса иртнӗ тӗрлӗ пулӑмсем, савӑнӑҫӗ, кулянӑвӗ, ӗмӗчӗ, кӗскен каласан, пӗтӗм чун хусканӑвӗ, пӗтӗмӗшле унӑн пурнӑҫлан ӳкернӗ, сӑнарланнӑ. Ҫав вӑхӑтрах вӑл хӑйӗн ҫак пӗчӗк калавӗсенче ҫав кулӑшла, култаракан, питӗ пӗчӗк, анчах эпӗ пач та курман ӑнланман япаласем шутлаттаракан япаласем сиксе тухаҫҫӗ. Ҫак апла пулсассӑн вӑл Ольга Николаевна хайлавӗсене хӑй ачалӑхӗнче илнӗ тата ҫавӑн пекех хӑйӗн икӗ хӗр пӗрчине ӳстернӗ май вӗсене юмахсем каласа парса сӑмахпа малтан вӗсен умӗнче каланӑ каран хут ҫине ҫырӑннӑ каран кӗнекеленсе тухнӑ. Акӑ мӗншӗн унӑн апла пулсассӑн практикӑра пиҫнӗ хайлавӗсем, ҫавӑнпа вӑл тӳрех вулакан чун-чӗрине тыткӑнласа илчӗ, ҫавӑнпа унӑн япалисене, унӑн материалӗсене вулас килет. Ҫавӑн пекех Ольга Николаевна ҫавӑн пек япала вӑл унӑн калавӗнчи прозӑллӑ сӑввинчи, калавӗсенчи геройсем тимлӗ те сатур чӑваш пепкисем. Айӑп ҫав кӗтӗр калавсене вуланӑ май хам пурмай иленнипе сиввине куҫ умне кӑлараттӑмччӗ. Ку иккен. Тата ҫавӑн пекех унӑн ҫав герой пепке ҫут ҫанталӑк пулӑмсемпе япаласемпе кӑсӑкланать, вӗсемпе вӗсем мӗнле йӗркеленнине сӑлтавласа парать, тупсӑмне курасшӑн, ӑнланса илесшӗн. Вот тӗслӗхрен кала, пулать кана пула. Вот йытӑ ларать урамра ҫапла ача тухма хӑрать йытӑ ҫыртасран. Вара вӑл йытӑ пек тӑват уран упаленсе тухать, йытӑпа пӗр чӗлхеллӗ пулать. А ун пекки вӑл хӑҫта пур? Вот ҫавнашкал питӗ интереслӗ. Ҫавӑн пекех ыйтусем лартать, тӗлӗнтерет, шухӑшлаттарать. Вара ҫапла ҫак хайлавсенчи тӗп сӑнар хӑй таврара кашни утӑмра тенӗ пек асамлӑ, тӗлӗнтермӗш пулӑма асӑрхама вӗренет, сӑнать, тӗпчет. Ольга Тургайӑн Константин Васильевич Иванов пек, ытларах эп Иванов ҫине пӑхатӑп, унӑн тӗп сӑнарӗсем ятсемсӗр. Аслӑ хӗр, кӗҫӗн хӗр, тӑлӑх арӑм. Ытти мӗнсем, Ольга Николаевна та унӑн апла пулсассӑн хайлавӗсенче ача, йӑмӑкӗ, аппӑшӗ, ашшӗ, амӑшӗ, ҫулҫӑ, вӗрене, мулкач, кушак тата ытти те кишӗр те, кишӗр сӑнарӗ те пур. Ҫавӑнпа та вӑл ҫак хайлавсене ҫырнӑ чухне ятарласа мӗнле калас, хӗсӗнсе лармасть, вӑл анлӑланса каять. Ҫак пӗчӗк калавсен авторӗ ҫав вӑхӑтра вара художник та, ҫыравҫӑ та. Мӗншӗн художник та ҫыравҫӑ? Мӗншӗн эпир унӑн калавӗсене, миниатюрисене прозӑлла тесе калатпӑр, лирикӑлла проза тесе калатпӑр? Мӗншӗн тесессӗн сӑвва анчах, сӑвва анчах хут ҫине ӳкерме пулать. Вот сӑвӑ вуласа патӑн, художник хут ҫине ӳкерет. А Ольга Николаевнӑн калавӗсене вулатӑн, миниатюрисене вулатӑн та пӗтӗмӗшле этюд тухса тӑрать, тӳрех художник пек ҫырать. Вот ҫак интереслӗ япала вӑл пирӗн чӑваш ҫыравҫисенчен питӗ сахал ун пек ҫыраканнисем пур, но анчах та вӑл темшӗн ҫывӑхрах е ҫӑмӑл чӗлхепе, е апла пулсан чунна ҫывӑх, ҫутӑ ҫырнӑ пирки ҫав пек пулмалла. Унӑн кашни хайлавӗ ачасен кӑмӑлне каймалли тунӑ илемлӗ ӳкерчӗк. Акӑ юлташпа вӑйсӑрри те вӑйлӑ. Калам, ӑна эпӗ малтан 15-20 ҫул каялла улттӑмӗш класӑн тӑван литературӑна кӗртсе. Ку юлташпа вӑйсӑрри те вӑйлӑ. Халӗ вӑл ача-пӑча антологине кӗрнӗ унӑн пӗтӗмӗшле калавӗ. Унта вӑл мӗнле ҫырать ҫакнашкал. Нумай, сахал-и пирӗн вӗлле патне пӗр кӗтӳ ҫерҫи пуҫтарӑнчӗ. Вӗсене леш ҫерҫи чӗнсе илчӗ пулмалла. Эх, пуҫланчӗ вара шӑв-шав. Пӗр кӗтӳ ҫерҫи шӑркӑш патне тавра хӗрӗнчен хӑюллӑраххисем ӑна сӑмсине таккаса илеҫҫӗ. Чӑтаймарӗ шӑркӑш вӗҫсе кайрӗ. Ҫерҫисем кун хыҫҫӑн пӗр кӑна шавлакаларӗҫ, пӗр-пӗрне сӑнласа ларчӗҫ, ҫурт хуҫи кӑна ним пулман пек вӗлле умӗнче мӑнаҫлӑн каҫӑрӑлса ларчӗ. Шӑнкӑрч вӗллине туртса илет ҫерҫи. Ҫерҫи, апла пулсассӑн, юлташпа вӑйсӑрри те вӑйлӑ, пӗрлӗхри вӑй тесе каласшӑн. Вӑт ҫакӑнта ҫыравҫӑ хӑйӗн мӗнӗнче. Ҫак хайлавсенче унӑн ӗнтӗ ҫавӑн пекех тепӗр мел каласа хӑварас килет, тропсем. Манӑн унӑн миниатюри питӗ килӗшрӗ. Каймалла ман аннеҫӗм. Ӳпкевлӗн ан пӑх. Каҫар, васкатӑп. Ачалӑхӑмра, хӑнара виҫӗ сехет. Уншӑн тав. Васкатӑп, каҫар. Каймалла ман, аннеҫӗм. Ан чар. Куҫу хӗрелчӗ, сӑмах вӗҫленчӗ. Каймалла ман, мӑнукусем кӗтеҫҫӗ. Яла пынӑ чупса эпир хула ҫыннисем. Амӑшӗ кӗтет халӗ уйӑхӗ-уйӑхӗпе. Калаҫасшӑн, анчах та пирӗн вӑхӑт ҫук. Автобуса каять-и, васкаса пынӑ-и, анчах та вӑт ҫав пысӑк хуйха, пысӑк туйӑма ашшӗпе, амӑшӗпе хӗрӗ хушшинчи мӗне мӗнлерех илемлӗ кӑтартса парать. Тропсен тӗрлӗ тӗсӗсем, уйрӑмах метафорӑпа танлаштарупа усӑ курать. Тата чи кирли унӑн ҫав хайлавӗсенче чӑваш чӗлхин кӗвӗлӗх ҫепӗҫлӗхӗ. Апла пулсан кунта ритм, эйфония тетпӗр эпир ӑна. Ритм, састаш, аллитераци, ассонанс, сасӑ хутламӗсем тухӑҫлӑ усӑ кураҫҫӗ. Ҫак унӑн чи парӑмлӑ мелӗсенчен пӗри. Мӗншӗн тесессӗн пӗчӗккисем валли ҫырнӑ чух халӑх сӑмахлӑхӗнчи сӑнарлӑ пуплев палӑрать ун хайлавӗсенче. Вӗсем рифмӑланмаҫҫӗ. Пусӑмсӑр хӑш-пӗр чухне, анчах сӑпка юрри пек, ача-пӑча сӑмахлӑхӗнчи тӗслӗхсем пек кӗвӗллӗ, такмак, ҫемӗллӗ, сыпӑнса пырса хӑйне евӗр тӗвӗн хӗрлелеҫҫӗ. Ҫак мелсем авторӑн ӑсталӑхне хаклама май параҫҫӗ. Вот ытларах ӗнтӗ вӑл ҫутҫанталӑкӑн ҫав ҫурчӗ, хӗвел, пӗтӗмӗшле тӑпра, тӑпрана пӗтӗм чӗрӗ мар ҫутҫанталӑкри пулӑма тата япаласене пӗтӗмӗшле этем чӗлхиллӗ тӑвать. Унӑн пӗтӗмӗшле миниатюрисенче. Ҫак мелпе ӗнтӗ чи пӗрремӗш ӗнтӗ малтан эпир ӑна Николай Шелепин сӑввисенче пӗлетпӗр. Ун хыҫҫӑн Савельев Сас, Николай Теветкел, пирӗн ҫавӑн пекех чӗр чунсен тата ҫут ҫанталӑкӑн пулӑмӗсенчи чӗлхеллӗ тунӑ вӗсене Юхма Мишши, Раиса Сарпи хӑйсен пьесисенче. Вӗсенче вара асамлӑ илӗртӳ, таса ҫутӑ, сӑнсем куҫ тулли илем. Каҫар-каҫаршӑн. Питӗ нумай ҫемьене саламламашкӑн. Конференци Эп каласах пӗтересшӗн. Ҫавӑнпа та ҫак сӑмахсене, сӑмахсене ман презентацинче паллӑ пӗтӗмӗшле. Манӑн ытларах илемпе савӑнӑҫ 1991 ҫулта тухнӑ кӗнекене Виталий Петрович Станьялӑн хакласа каланине вуласа парас килет. Кӗнекери пӗчӗк новеллӑсем ача-пӑча чунӗсене уҫакан хайлавсем. Ҫыравҫӑ пӗчӗккисен пуҫӗпе пулса пӗчӗккисен ӑсӗпе. Ҫавӑрса тӗнчене пысӑклатнӑ. Пӗчӗк япаларан пысӑк япала туса кайнӑ. Ольга Николаевна пӗчӗк хаваллӑ, чӗнтӗрлӗ хайлавӗсем. Тунӑ тӗшӗннӗ лирикӑллӑ фрази чӑваш литературине пуянлатать, тет Виталий Петрович. Санӑн йыхравна илтрӗм. Вара вӑл пӗрремӗш хут калать, ун пек калакан ун пекех ҫуккӑ. Санӑн йыхравна илтрӗм сӑвӑра Виталий Петрович Станьял мӗн кӑтартать? Юпаланман сӑвӑсем ҫитхан те вӑл, рифмӑланман. Надя, мӗн чухлӗ ҫырнине саламлама. Ҫакӑн пекех ҫак тепӗр ик япала. Пӗлӗт ҫак сӑмахра ӗнтӗ Виталий Петрович мӗн калать? Ылхан, чӗнӳ, ӳкӗт, сунӑм, пуҫтай, тархаслу, хӳхлев, ӳпке, сӑвап евӗрлӗ илемлӗ текстсем шӑранаҫҫӗ, чӑваш чӗлхипе тирпейлӗ мӑшӑрлӑ хывӑнаҫҫӗ тесе калать Виталий Петрович. Ыттине пӗтӗмӗшле куракан унӑн кайлавӗсем чӑваш шкулӗнче те, вырӑс шкулӗнче те вӗренӳ пособийӗсенче вырӑн тупнӑ. Эпир 20 ҫул ытла унӑн произведенийӗсене шкулта арсемпе вӗренетпӗр. Халӗ вырӑс шкулӗнче пӗрремӗш класран пуҫласа вунпӗрмӗш класа ҫитиччен чӑваш литератури вӗрентетпӗр. Ҫавӑнта та виҫҫӗмӗш класра та вырӑс шкулӗнче, ун хыҫҫӑн ҫавӑн пекех улттӑмӗш класра та чӑваш шкулӗнче пиллӗкмӗш улттӑмӗш класра та хайлавсене вӗренетпӗр. Манӑн ӑна, Ольга Николаевна, парне парас килет. Унӑн пахчари ҫӗмӗрт лирикӑлла новеллине халӑх шкулӗнче мӗнлерех урокпа ӗҫлемеллине учительсем валли питӗ вӑйлӑ рубрика туса кӑларнӑ. Пахчари ҫӗмӗрт лирикӑлла новеллӑна Олег Георгиевич Кульев тата вырӑсла та куҫарчӗ. Вырӑсла куҫарманччӗ-ха ӑна. Те 23-мӗш ҫул Ольга Николаевнӑшӑн чӑннипех те пӗлтерӗшлӗ ҫул. Кӑҫал вӑл Чӑваш радиора ӗҫлеме пуҫлани 25 ҫул ҫитрӗ. Чӗрӗк ӗмӗр вӑл ҫивӗч пӗлтерӗшлӗ кӑсӑклӑ кӑларӑмсем хатӗрлесе радио итлекенсен тавракурӑмне, пӗлӳлӗхне ӳстерме тӑрӑшать. Сӑмах Чӑваш Ен патшалӑх телерадиокомпанийӗн пуҫлӑхӗн ҫумне Елена Ивановна Егоровӑна тата Ольга Николаевнӑн ӗҫтешӗсене тархасшӑн. Ольга Николаевна мӗн ҫамрӑкран, мӗн ачаран тенӗ пекех пӗлетпӗр, ҫавӑнпа пӗрлех тата ӗмӗрӗпех пӗрле ӗҫлемелле пулчӗ. Кунта ӗнтӗ питӗ нумай пысӑк доклад пулчӗ. Ун хыҫҫӑн каламалли те юлмарӗ тенӗ пек. Ҫавӑнпа та эп чи малтанах ун ҫынлӑх енӗсем пирки каласа хӑварасшӑн. Ҫын ӗнтӗ вӑл кунта каларӗҫ, Туркайпа пӗрле пурӑнма. Чӑнах та эп Туркая калап пӗлетӗп, унпа пӗрле вӗреннӗ пӗр ушкӑнра. Ҫын хӑй ҫулне тупни, хӑй ҫул-йӗрне тупса ҫав ҫулпа пӗр пӑрӑнмасӑр, ниме пӑхмасӑр, питӗ лӑпкӑ, танлӑ утӑмпа утма пултарни. Ҫавна тума та ҫынна пысӑк вӑй-хал кирлӗ, ҫирӗплӗх кирлӗ. Ман шутпа вӑл шӑпах ҫавнашкал ҫын. Чӑнах та ӗнтӗ кунта каларӗҫ, иртнӗ ҫул-йӗрсем вӗсем ӗнтӗ пире малла мӗнле пурӑнмаллине пӗлтереҫҫӗ. Иртнӗ ҫул йӗрке унта тумхахӗ те пулнӑ. Ҫавӑнпа та ҫавсем пӗтӗмпех кая юлччӑр вӗсем, унтах юлччӑр. Малашне ҫутӑ пуласлӑх ҫутти кӑна, лайӑххи кӑна пултӑр. Ҫутти ӗнтӗ вӑл вӑл та пулма пултарать. Чӑваш ҫуттине мӗн тет? Ҫутӑ пуласлӑх мӗн пулса иртни вӑл юлтӑр, ун ҫинчен аса илместпӗр. Ҫавӑн пек ырӑ, йӗркеллӗ, лайӑх пурӑнмалла. Шанма сунатӑп сана. Ӗҫӗнте ӗнтӗ вӑл ҫын мӗншӗн ҫавӑн пек ӗҫлет? Вӑл ӗҫчен. Калать вӗт-ха вӑл, урамра вӑл выляса кӑна ҫӳремен, мӗн пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхса ӳснӗ. Кунта та, килте те ӗҫсӗр лармасть вӑл, ӗҫре те ӗҫсӗр лармасть. Унсӑр пуҫне ҫавчӗ пӗлет, вӑл юратса тӑвать. Ҫавӑнпа пур енӗпе те ун ӑнӑҫлӑ пулса пырать. Ҫыравҫӑ енӗпе илес пулсан вӑл Трубина Марфи премине те илнӗ, Ҫеҫпӗл Мишши премине те илнӗ. Ҫырнӑшӑн унсӑр пуҫне чӑваш журналисчӗсем Ҫемен Элкер премине те тивӗҫнӗ. Унсӑр пуҫне тата мӗн чухлӗ награда ун. Ҫаксем пӗтӗмпех тивӗҫлӗ наградӑсем. Паян та вӗсем пур. Ҫавӑнпа та малашне сана малашне те ҫавӑн пекех ҫирӗп сывлӑхлӑ пулма сунатӑп. Мӗн ху мӗн палӑртнине пурнӑҫласа пыма сунатӑп. Тавах сана. Эпӗ те виҫӗ сӑмах хушса калам, Ольга Николаевна. Пирӗн радио пуҫлӑхӗ, ман пуҫлӑх. Чи малтанах мӗн каласшӑн, Ольга Николаевна? Мана паян куратӑр пӗр алли те пушӑ мар. Саламсем, ӑшӑ саламсем парса яма хушрӗҫ чи малтанах пӗрле ӗҫлекен Чӑваш радиора ӗҫлекен журналистсем, сасӑ режиссерӗсем, ертсе пыракансем, операторсем, инженерсем. Вӗсем пурте сире юратнине калама хушрӗҫ. Ҫавӑнпа та ыталаса илем чи малтан. Пурте ҫакӑнта килсе лармаллаччӗ. Кӑмӑлӗсем пурин те пур, анчах та хӑвӑрах ӑнланатӑр эфир, каҫхи эфир ыран ир валли хатӗрлемелле, ҫавӑнпа та пирӗн радиоитлекенсене пӑрахма юрамасть. Ҫак хам енчен калас пулсан, Ольга Николаевна, эпӗ питӗ савӑнатӑп сирӗнпе пӗрле ӗҫленӗшӗн. Эсир пултаруллӑ, ӑста радиожурналист, ӗҫчен радиожурналист, тӗрлӗ енлӗ маттур журналист. Мӗншӗн тесессӗн эсир питӗ чуна ҫывӑх, пурне те шухӑшлаттаракан хӗрарӑмсем те хатӗрлетӗр. Тӳрӗ эфирта та ҫав тери маттур ӗҫлетӗр. Культура, искусство, литература, чӑваш чӗлхи ӑна сыхласа хӑварасси пирки пурне те канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене ҫӗклетӗр. Ҫавӑнпа та эпир сирӗнтен кашни кун вӗренсе пыратпӑр. Чӑнах та ку ҫапла. Пӗр-пӗрне ӑнланса, хисеплесе, шанса ӗҫленӗшӗн пысӑк тав сире. Эпӗ сире ҫав тери хисеплетӗп, мухтанатӑп, савӑнатӑп. Савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Радио итлекенсене тата интереслӗ, чуна пырса тивекен передачӑсем хатӗрлеме вӑй-хал пултӑр сирӗн, Ольга Николаевна. Ӑнӑҫу пулса пытӑр, юрату телей ҫумрах ҫӳреччӗр. Эпӗ ку кунта пӗрле ӗҫлекенсенчен ни в чем себе не отказывайте, ку пирӗн юратнӑ кунта питӗ илемлӗ сире сунса ҫырнӑ япаласем. Ку вара пирӗн радио итлекентен. Паян радио радио ҫурчӗ те мӗнле телевидени ҫуртӗнче ларатпӑр эпир Ҫавӑнта ятарласа килнӗ Долгова Лидия текенскер. Сире паллать, эсир те ӑна пӗлетӗр пулмалла. Салам ҫитерме хушрӗ, сире валли чечек ҫыххи хатӗрленӗ, кунта тутлӑ пылак конфет хатӗрленӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем радио текенсен ячӗпе те сире чунтан саламлатпӑр, Ольга Николаевна. Вӗсем сире ҫав тери юратаҫҫӗ, хисеплеҫҫӗ, кӗтеҫҫӗ сирӗн передачӑсене эфирта. Ҫавӑнпа та ӗҫлӗр, савӑнтарӑр, саламлатпӑр. Хатӗрленӗ Кӗтсе Елена Энжель. Сире юратса сан ҫуралнӑ кун юрӑ парне пултӑр. Пирӗнтен, ӗҫтешсенчен. Ҫитре ҫуралнӑ паян, кӗрекесӗр кӑна пуян. Николаевнӑна юбилей ячӗпе саламлама Вӑрмар тӑрӑхӗнчен те килсе ҫитрӗҫ. Сӑмах Вӑрмар муниципаллӑ округӗн пуҫлӑхӗн ҫумне Павлов Виктор Вениаминовича тата Арапуҫӗнчи уйрӑмӗн ертӳҫине Спиридонов Евгений Михайловича. Микрофон. Сире Арапуҫ ялӗнчен пурӑнакансен ячӗпе тата хамран юбилей ячӗпе ҫирӗп сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатӑп. Ҫӗнӗ шухӑшсем ҫуралса пыма, кашни кун хавхалануллӑ пулма, хавхалануллӑ пулма ҫак тӗнчене эсир ҫырса кӑтартнӑ мӗнле тивӗҫсем ҫавсем малалла та уҫӑлсах пыччӑр. Пултарулӑх вӑчакӗ вӗҫӗ-хӗррисӗр пултӑр. Эсир мӑшӑрпа тӗнчене юрӑхлӑ, аслӑ тӑнлӑ, ӑслӑ-тӑнлӑ ачасем пӑхса ӳстертӗр. Мана, конечно, Хамӑр ҫынсем. Унта пӗр начар ҫын та ҫук. Ырлӑхпа аталану, юрату, ҫирӗп сывлӑх сире. Совещание хыҫҫӑн хӑй килет, килме тӑрӑшать тенче, может, килсе те кӗрет. Ну, унтан муниципальная администрация Урмар территориальный отдел Валентина Альбертовна ЗАГС пуҫлӑхӗ Вӑрмар районӗн. Хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, хаклӑ Николаевна, Валерий Владимирович. Паян ӗнтӗ эпӗ йыхрав, Ольга Николаевна йыхрав ячӗ те кӑмӑлпа илтӗм ҫак килтӗм. Савӑнса пӗлетӗп, пирӗн Вӑрмар муниципаллӑ округӗн хӗрӗсем вӗсем питӗ пултаруллӑ хӗрсем. Тумастӑп, скромничать тумастӑп. Вот. Чӑнах та вӑл Ольга Николаевна олицетворять пирӗн. Эпӗ ӗнтӗ мӗн каласшӑн. Пирӗн районта республикӑри пекех чӑнах та паян тӑрӑшуллӑ пуян. Пирӗн чаплӑ та чаплӑ Ольга Николаевна ҫуралнӑ паянхи Конечно же, вӑл ҫак биографинче каласа хӑвараймарӗҫ, вӑл женский клуб ирттернӗ тет. Вот эп ӑна хам, конечно, чӑнах та илтмен, но ман пӗр мӗнте ҫук Вӑл калӑпланӑ мӑнсем, сӑнарсем чӑнах та пур ӗнтӗ унта. Ман, конечно, питӗ итлес килет хальхи вӑхӑтра. Вот мӗнлерех пулнӑ вӑл? Сыхланса юлман, да? Ну, ну, шанатпӑр, что вӗсем кам ҫинчен калӑпланӑ эсӗ, вӗсен чӗринче, ӑсӗнче юлнӑ вӗсем. Ну, ман сире паянхи юбилей ячӗпе питӗ саламлас килет. Вӑрӑм кун-ҫул, тытанӑҫусем татах та мӑнсем, тӗллевсем мӗнле лартнӑ, пурте пурнӑҫланса пычӗҫ. Вӑрмар район муниципаллӑ округӗн хӗрарӑмӗсенчен сире питӗ хӗрӳллӗ салам. Валерий Владимирович постоянно Арапуҫ ҫинчен аса илет. Мӑнаҫлӑн калать, Арапуҫ тет, ҫав пек лете малалла та Арапуҫ ҫавне манса ан кайӑр, килсех тӑрӑр. Купӑс сассине итлетпӗр, кӑлармастпӑр мӑнтӑррӑн. Хаваспах эпир юрлатпӑр эстрада юррисене. Купӑса пурпӗр манмастпӑр, илӗртет вӑл хӑй патне. Купӑса тӑсса ярсассӑн, эп юрлатӑп савӑнса. Тӑвансем ҫума ларсассӑн, кайрӗ кӑмӑл уҫӑлса. Купӑса тӑсса ярсассӑн, эп юрлатӑп савӑнса. Тӑвансем ҫума ларсассӑн, кайрӗ кӑмӑл. Иртрӗҫ тесе ҫак вӑхӑтсем пулаймастпӑр нихӑҫан. Ҫӗнӗрен те ҫӗн юрӑсем шӑрататпӑр ак паян. Купӑса тӑсса ярсассӑн, эп юрлатӑп савӑнса. Тӑвансем ҫума ларсассӑн, кайрӗ кӑмӑл уҫӑлса. Купӑса тӑсса ярсассӑн, эп юрлатӑп савӑнса. Тӑвансем ҫума ларсассӑн, кайрӗ кӑмӑл уҫӑлса. Тӑвансем ҫума ларсассӑн, кайрӗ кӑмӑл уҫӑлса. Халӗ вара сӑмах Комсомольски муниципаллӑ округӗнчен килнӗ хӑнасене тархасшӑн. Кунта залра ларатпӑр пулсан тухсамӑр. Александр Александровский уйрӑмӗн ертӳҫине Полякова Любовь Александровна чӗнетпӗр. Вместе все выйдем. Добрый день, уважаемый Анна Кажанов Тархашин. Я выросла Кажанов паян. Майра. Ольга Николаевна, мы с вами, наверное, неоднократно виделись, конечно, может, немножечко меня подзабыли. Я сегодня представляю Комсомольский муниципальный округ в лице начальника территориального, Александровского территориального отдела Комсомольского района. Также со мной присутствует наш депутат Комсомольского муниципального округа Зайцев Александр Николаевич, председатель колхоза «Искра». И фермерское хозяйство Потемкин Анатолий Егорович, всем известно наверняка. Наверное, сегодня нам немножечко трудновато говорить после столь выдающихся ведущих и знаменитых людей. Поэтому мы народ попроще и будем говорить попроще, как можем. Уважаемая Ольга Николаевна, поздравляю вас с таким замечательным юбилеем. Самое главное, здоровья вам, вдохновения на ваши творческие дальнейшие успехи, а самое главное, простого женского счастья. Пусть ваши родные и близкие всегда вас окружают любовью и теплотой. Ыркун пултӑр, хисеплӗ ентешсем, хӑнасем, Ольга Тургай, Валерий Тургай, сире пӗтӗм чун-чӗререн паянхи чаплӑран та чаплӑ юбилей ячӗпе Хырайӗнел кинне Ольга Тургая, Хырайӗнел ялӗнчен, Хыра-Ӗнелӗнчи Искра колхоз ӗҫченӗсенчен тата хамран чун-чӗререн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр, пурнӑҫра ӑнӑҫу, ачасенчен, мӑнуксенчен яланах ырӑ курса савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Яланах эпир ҫав пек хитре, маттур, кулса кӑна пирӗн Валерий Тургая упраса лайӑх пурӑнса пытӑр. Хисеплӗ Ольга Николаевна, хисеплӗ Валерий Шолом, хисеплӗ хӑнасем, паян пуҫтарӑннӑ юбилей кунӗ ячӗпе чӑнах та пирӗн кинюшка Валерий Тургайна ӑннӑ пурнӑҫра. Ҫав пек мӑшӑр лексе эсир пӗр-пӗринпе питӗ пӗр-пӗрне хушса пыратӑр пурнӑҫра. Ним те ытлашши ҫуккӑ, икӗ хӗрпе саланма пулать. Талантсем пур, иксӗре те панӑ талант Турӑ. Аҫа-аннесем панӑ, Валерне те. Санпа питӗ мухтанатчӗ Фелишаппа, Валерин амӑшӗ. Вӗсен нихҫан та курман мӗне калама, даже куҫӗсем пулатчӗҫ, вӗсем пӗр-пӗрне пӑхса илсессӗн. Ҫавӑнпа та. Эпир ӗнтӗ хамӑр Ҫӗнӗ Сӗнтӗр ялӗ ҫынсен ячӗпе, ҫавӑн пекех хуҫалӑх ӗҫлекенсен ячӗпе эпир Хырайӗнче хамӑр ялсем тетпӗр. Ҫавӑнпа та пӗтӗм хамӑр ялсенчен Ольга Николаевна пирӗн кинӗм ҫакӑ пысӑк сумлӑ юбилейпе саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, юрату, ҫемье тӗреклӗ пулӑр ҫавӑн пекех ӗҫре, творчествӑллӑ ӗҫре тата малалли утӑмсем тумаллисем сирӗн пур, ман шутпа. Валерине мӑшӑрӗ ҫавӑн пекех ӑста ҫӳремешкӗн ҫара пӑрахмалла пултӑр пӗр-пӗрне. Сире юбилей ячӗпе. Чечексем ахальтен мар, лили суйларӑм. Эпӗ ку юра юратӑп ӗнтӗ 975 ҫулта мара. Никама та каламан, репетици туман, но эпир 50 грамм та ӗҫмен-ха. Ҫапах та, тен, йӗркелех янӑрать пӗлетпӗр. Тӑрӑшатпӑр. Как у нас на озере лилии цветут, И мою любимую лилией зовут. Поплыву по озеру, там цветок нарву, И тебе, любимая, я их подарю. Поплыву по озеру, там цветок нарву, И тебе, любимая, я их подарю. Ну, а ты, любимая, и губы линии красивые, как сама и ты. Глянь, глянь, мой букет, глянь без тебя, от тебя все нет и нет, милая моя. Глянь, глянь, мой букет, глянь без тебя, от тебя все нет и нет, милая моя. Заревела гладь воды легким ветерок. Приходи, любимая, ветром вечерок. Буду долго-долго ждать, знаю, не придешь. У своей калиточки ты другого ждешь. Буду долго-долго ждать, знаю, не придешь. У своей калиточки ты другого ждешь. Вы простите, лилии, что сгубил я вас. Вы простите, лилии, я последний раз. Я последний раз пришел, больше не приду. Счастье я свое нашел, больше не найду. Я последний раз пришел, больше не приду. Счастье я свое нашел, больше не найду. Ду-ду-ду-ду, ла-ла-ла, ду-ду-ла-ла. Ду-ду-ду, ла-ла-ла, ду-ду-ла-ла-ла. Может быть, когда-нибудь полюблю опять, И тебя, любимая, буду вспоминать, буду вспоминать. Буду вспоминать! Ольга Николаевна ячӗпе Хусантан черетлӗ васкавлӑ телеграмма килсе ҫитрӗ. Уважаемая Ольга Николаевна, от души поздравляю вас, замечательного журналиста, интересного писателя с юбилеем. Ваша творческая активность – это крепкий мост, по которому проходит тепло чувашского народа, сердце многих народов. Вы украшаете собой не только семью Тургая, но и эфир России. Ренат Харис, народный поэт Татарстана, лауреат Госпремии России, лауреат премии имени Сеспеля. Ҫыравҫӑсене сӑмах микрофон умне Чӑваш Республикин профессионал писательсен союзӗн председательне Ольга Геннадьевна Куликовӑна тата пур писательсене чӗнетпӗр. Пирӗнпе торт, пӗрле вӗреннӗ, пӗрле Ҫын пулнӑ пӗрле. Оля, эсӗ сана чи малтан 60 ҫула ҫитнисен йышне кӗнӗ ятпа саламлатпӑр. Пултаруллӑ ҫын вӑл чӑннипех те Спасибо. Пултаруллӑ ҫын вӑл чӑннипех те пур енле пултаруллӑ. Ҫак сӑмахсене Оля сан пирки каланӑ пекех туйӑнать. Эсӗ чӑннипех те тӗрлӗ енлӗ пултаруллӑ. Санӑн пултарулӑху пирки паян питӗ нумай каларӗҫ. Эпӗ ҫакна каласа хӑварасшӑн. Санӑн эсӗ чӑваш литературинче хӑйӗн хӑвӑн вырӑнна тупнӑ ҫыравҫӑ. Санӑн проза чӑннипех те таса. Унта ытлашши сӑмах та, ытлашши сӑнар та ҫук. Ҫавӑн пекех эсӗ вот халӑха, вулакана паянхи кун кирлӗ, кӑсӑклантаракан ыйтусем хускататӑн хӑвӑн хайлавусенче. Эпир сана Чӑваш Республикинчи профессионал писательсен союзӗнчен ҫак чӑваш литературине хӑвӑн тивӗҫлӗ хайлавусемпе пуянлатнӑшӑн тав тӑватпӑр. Санӑн кун-ҫулу питӗ вӑрӑм пултӑр, чӑваш сурпанӗ пек. Ҫемьере санӑн татулӑх, хисеп, юрату пултӑр. Пултарулӑху санӑн иксӗлми ҫӑлкуҫ пек тапса тӑтӑр, чӑваш литературине тата нумай-нумай хайлавсем илсе кил. Сана ҫырма ручка. Инструмент, ӗҫ Пӗрсен пурне те паянхи уяв. Ольга Николаевна уявӗ анчах мар, пирӗн те пурин те уяв. Ольга Николаевна ҫуралнӑ кун ячӗпе, юбилей ячӗпе саламлатпӑр, ҫӗнӗ кӗнеке тухнӑ ятпа саламлатпӑр. Докладра каламан пӗр вӗне саманта каласа хӑварам-ха. Ольга Николаевна вӑл пултаруллӑ ҫыравҫӑ кӑна мар, тӑван литературӑна, чӑваш литературине халӑх хушшине анлӑ саракан радиожурналист. Эпир эфира хӑнӑхман ҫынсем, микрофона хӑнӑхман ҫынсем вӑтанатпӑр, хӑратпӑр тепӗр чухне. Эпӗ хам, сӑмахран, Ольга Николаевна мана чӗнсессӗн ним хӑрамасӑр, хаваспах, кӑмӑлпах радио ҫуртне каятӑп. Пӗлетӗп, вӑл тивӗҫлӗ шайра паха передача туса кӑларать. Такӑна-такӑна калаҫсассӑн та якатса тирпейлесе кӑларать. Эпир унпа мӗн чухлӗ передача ҫырман-ши? Классиксем ҫинчен те, ҫӗнӗ халь кӑна ӳснӗ ҫыравҫӑсем, ҫыравҫӑсен кӗнекисем ҫинчен те. Прозӑпа та, поэзипе те эп ун патне хаваспах, кӑмӑлпах ҫӳретӗп. Питӗ лайӑх передачӑсем кӑларса парать. Тавтапуҫ, Ольга Николаевна, чӑваш литературине халӑх хушшине сарма активлӑ, питӗ тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн. Вот телей сӑмаха эсир мӗнле ӑнланатӑр, мӗнле куратӑр, ҫав пӗтӗмпех пултӑр сирӗн пурнӑҫра. Эп сана телей сунатӑп, сывлӑх сунатӑп. Кунта кӗнеке издательствин парни те манӑн хамӑн парне те сире валли. Ольга Геннадьевна. Эп ҫула сирен те, Нина Борчака. Ҫитсе кайсан ик сӑмах ҫырӑтӑп. Паянхи кун яланхиллех пуҫланчӗ акӑ чӑвашла. Ольга Туркай кашни килех сывлӑх сунать те хаваспах вулкан хӑҫан ҫуралнине пӗлсе пит ӑшшӑн саламлать. Хӑҫан, ӑҫта мӗн пулнине шырать, тупать, пире калать. Ун ырӑ лӑпкӑ сассинче чӑнах чӑвашлӑх курӑнать. Саламласа вӑл кашнинчех пире вӑй-хал кӳрсе тӑрать. Паянхи кун яланхиллех эпир пӗрле чӑн чӑвашла ыйтатпӑр Турӑҫӑм пиллех утмашкӑн сывлӑх малалла. Юбилей хыҫҫӑн юбилей ирттермелле пултӑр, кӗнеке хыҫҫӑн кӗнеке кӑлармалла пултӑр. Эпӗ сире пит юрататӑп. Ку конверт Борис Николаевичран вӑл Туркая паллать. Борис Николаевичран. Ман мӑшӑртан. Ольга Николаевна курман пулсассӑн та ун сассипе яланах киленетӗп тет. Чӑвашла килме пӗрле хитет. Тапах сире. Ҫакӑнта хатӗр хатӗр сӑмах пулчӗ. Ольга Николаевна журналист ӗҫӗ ман шутпа хатӗрсем шутласа пуҫланӑ пулӗ. Ҫапла. Эпӗ ача ҫуратлаканӗччӗ те ман вырӑна вӑхӑтлӑх Ольга Николаевна ӗҫе илнӗ. Вот ҫав халь яланах ӑна ҫул уҫса пачӗ пулмалла, яланлӑха сывлӑх пултӑр, телей пултӑр, мӑнуксемпе савӑнса пурӑнмалла. Светлана Азамат. Ольга Ольга Николаевна соглас килӗш паллах, Ольга тусӑм. Мӑшӑрсӑр эпир пӗр-пӗрне хӗрӗх ҫул пӗлетпӗр. Чӑваш радионче ӗҫлеме пуҫланӑранпа туслӑ ҫак таранччен. Мӗнле калас ман, кунта питӗ ырӑ сӑмахсем каларӗҫ. Ҫӗнӗ сӑмахсем тупса каласа ӑна саламлама та вот йывӑр. Анчах та ман пӗр сӑмах калас килет. Вот ҫак тӗнчепе пӗр чӗлхе тупма ҫав тери пысӑк чӑтӑм кирлӗ, ҫав тери пысӑк тӳсӗмлӗх кирлӗ. Ҫав вӑхӑтрах чӑн ҫав тери килӗшӳлӗх кирлӗ. Ҫавӑнпа та вот Ольга Николаевна вӑл, вот вӑл ҫав тери килӗшӳллӗ ҫын. Сӑн-пичӗпе те, кӳлепипе те, юлташсемпе те килӗшӳллӗ, туссемпе те килӗшӳллӗ, ӗҫтешсемпе килӗшӳллӗ, упӑшкипе килӗшӳллӗ, хӗрсемпе килӗшӳллӗ, мӑнукӗсемпе килӗшӳллӗ, ҫут тӗнчепе килӗшӳллӗ. Ҫавӑнпа та ҫак килӗшӳллӗ ҫакӑ сан килӗшӳлӗх вӑл малла санпа пӗрле ӳссе-ӳссе пытӑр, аталанса пӗтӗм чӑваш халӑхне савӑнтарса. Тавтапуҫ сана. Лидия Сарине. Ҫак чипер пикене курмасӑр мӗнле ӑнта пурӑнан? Мана пӑрчӑкан хыҫантанпа калать, каяппӑр, каяппӑр саламлама, каяппӑр саламлама тет. Эп калап, ах, тӗрӗссипе Ольга Николаевна, эп паян вӑйсӑрӑн тухса тӑтӑм. Сана саламлама килес тесе. Чечек илме ҫӳрейм мар. Эп сан ҫине пӑхап та, пӗр пӗркеленчӗк ҫук вӗт каланӑ. Кам калать ӑна халь? Вунҫиччӗри хӗр пек. Валерий ҫак лайӑх усрать тесе ҫав пек халӑх поэчӗпе пурӑнатӑн, ҫав тери маттур хӗрача, ҫав пек чӑтӑмлӑх ҫитерет, ҫав тери иксӗр те маттур эсӗр. Ҫавӑнпа эсӗр ҫынсене питӗ юрататӑр, ҫавӑнпа та сире ҫынсем юратаҫҫӗ. Эп сана пӗтӗм каласа пӗтерчӗҫ пан хитре сӑмахсене. Сывлӑх, телей, юрату. Ыттисем пурте пур санӑн. Ыттине туянас. Чечек илме кирлӗ мар. Ырӑ кун пултӑр пурне те, Оля, салам сана. Паян пӗтӗм сайтсенче манӑн йӑмӑк Альбина Юрату Мускавран сана салам каларӗ, вуласа пама мана хушнӑччӗ, но мӗн чухлӗ кунта саламларан, ҫавӑнпа ҫакна кӑна калап. Вӑл ҫавӑн пек каланӑ. Ольга Тургай талантлӑ ҫыравҫӑ кӑна мар, вӑл талантлӑ арӑм тенӗ. Пурте папа. Валерий Тургай пӗтӗм чӑваш халӑхне нумай-нумай кӗнеке парнелерӗ. Мана чи-чи килӗшекен кӗнеки Китай чӗлхинчен куҫарнӑ ылтӑн чечек. Ну, тӗлӗнсе каймалла. Шедевр, шедевр. Китай поэзине ахаль те юрататӑп. Питӗ юратрӑм. Паян мӗн парнелем-ха сана теп. Пӗр япала пӑхап, теприне пӑхап. Ҫав кӗнеке куҫ умне тухрӗ те эп сана ылтӑн чечек парнелес терӗм. Ӑна пуҫтарса пур. Банкета чӗкеп терӗм те, пӗрле илсе килес терӗм те. Ҫак кӗнекере темиҫе сӑвӑ Оля ячӗпе ҫырнисем нумайӑшӗ вуланӑ, халь вуласа тӑмастӑп. Манӑн пӗчӗк ҫуртриз пурччӗ, анчах вӑл халь ӗнтӗ ҫуртриз пулса каймарӗ. Мӗншӗн тесен пӗтӗм тӗнче итлерӗ. Ӗнер хаваслансах тӑрап. Ах, теп, тухап та пурне те йӑвантарса ямалла юрлап-ха тесе. Халь сире куртӑм та урасем чӗтреш. Роза, кил-ха, хӑтланса пӑхатпӑр. Мӗнле пулсан тухать-и? Турӑ пулӑшмасан та эсӗр пулӑшатӑр. Никам та кӗтмен ун пеккине, никам та шутламан. Итлесе пӑхӑр. Хаклӑра та хаклӑ, хаклӑ Ольга Николаевна, эпир сире чун-чӗререн юрататпӑр, хисеплетпӗр. Пулас писатель кӗнеки паян Иран тухать редактор. Роза Чарла. Эксперт. Я хыҫалта юлнӑ, эс пуҫласа. Тимлӗ итлӗр. Уникальный япала. Спокойно. Тургай купӑста-и? Иди, иди. Пулханса кайнипе вӑл. Телефон ӗҫлемест ман. Василий Николаевич, Василий Николаевич, сколько я саламлыха? Вӑл ҫуралнӑ Уралта, ӳснӗ чӑвашра ялта, Вӑрмар Арапуҫӗнче, Егоровсен ҫемйинче. Вӑрмар Арапуҫӗнче, Егоровсен ҫемйинче. Вӑл ҫыравҫӑ драматург, пур ӗҫре те пит маттур. Калаҫать радиопа, халӑхпа санпа манпа. Калаҫать радиопа, халӑхпа санпа манпа. Мӑшӑрӗ паттӑр ар, иккӗшӗ те пит хастар, ӳстернӗ ҫич чиперкке, мӑнукӗсем икҫӗрте. Ӳстернӗ ҫич чиперкке, мӑнукӗсем икҫӗрте. Чаплӑ Ольга Тургайӑн паян чаплӑ юбилей. Савӑр Ольга Тургая, эпир сунатпӑр телей. Савӑр Ольга Тургая, эпир сунатпӑр телей. Сумлӑ сан яту, ҫирӗп пултӑр ҫунату, ырлӑх-сывлӑх юрату, пурӑнччӑр санпа тату. Ырлӑх-сывлӑх юрату, пурӑнччӑр санпа тату. Ун куҫӗ пулмасть. Курмасӑр ыр кун-ҫул, пурӑн Ольга эс ҫӗршыв, хӑйсен юратса, кӗнекесем ҫуратса, Валерине юратса, кӗнекесем ҫуратса. Хисеплӗ юлташсем, Оля Ольга Николаевна ҫинчен нумай калаҫрӑмӑр. Паян кӗнеки ҫинчен те темиҫе сӑмах каласассӑн лекци вуламанни чылай. Икҫӗр 50 ҫын ларакан аудиторинче чиперех лекци вулакан чылай. Кӗнеки ҫинчен калас килет ман. Ҫак кӗнеке хӑйне евӗрлӗ справочник тенӗ пулӑттӑмччӗ пӑхса лартӑм та. Вӑл питӗ кирлӗ шкулта культура вӗрентеттӗмӗрччӗ, халь ӗнтӗ темле культурологи вӗрентекенсене, культурӑпа интересленекенсене, тепӗр чухне хамӑр юлташсене те тахҫан ҫуралнӑччӗ, хӑҫан ҫуралнӑччӗ-ши, доклад ҫинче те ҫук. Халь подсказка тыт та уҫ та Петр Степановича киле хӑҫан та мар, йӑнӑшла мар, точно хӑй ҫуралнӑ кун саламла. Вот ку мен лайӑх. Кӗнекене чӑх пӗчӗккен сӑхсах тӑранать теҫ. Ҫавӑн пек кунта пуҫтармалли пайтах вӗт. Эпӗ ӑна шутласа ларап та Оля 25 ҫул ятпа чӗннӗ 25 ҫул радиора ӗҫлет тет те. Ҫак япалана 25 ҫул пуҫтарнӑ пуль. Мӗн чухлӗ кӗнеке, мӗн чухлӗ пӑхас пулать вырӑссем перелопать теҫ, пуҫтарас пулать, ҫырас пулать. Пурне те, ну, кунта шутлап та паллӑ ҫынсем те тӑрса юлнӑ тепӗр ҫӗрте. Пурне те кӑларас пулсассӑн, пурне те кӗртес пулсассӑн, ман шухӑшпа кунта виҫе томлӑ та тумалла. Полнолотовник пулать. Ытларах тата. Ҫавӑнпа кӗнекешӗн тавтапуҫах, мӗнле каламалла. Ҫемье лару-тӑру пирки пурте калаҫкӑннӑ. Оля те хӑй те чипер, чӑнах та ҫапла. Оля те пӗтӗм тӗнчене юратать. Оля, пӗтӗм тӗнчене юратса пӗтерейместӗн. Петр Степанович каланипе кал пултӑр тесессӗн Туркая вӑйлӑрах юлать. Вара пурте йӗркеллӗ пулать пурнӑҫра. Виҫӗ Патӑрьел. Ырӑ кун пурне те. Ольга Николаевна. Мана хушӑран драматург теҫҫӗ. Вот ҫав драматург пулса тӑнинче Ольга Николаевна тӳпи пур. Мӗншӗн? Пирӗн килӗшетсен Ваҫлейӗн кӗрхи илем текен сӑвви вара ҫав сӑвӑ кӑмӑлӗпе е пьеса ҫырма шутланӑ. Пӗрремӗш пьеса Валерий Николаевич инҫе телей ҫутине пӗрремӗш тесе шутлать вӑл. Ну, чи пӗрремӗшӗ шӑпах вӗҫӗ сигаретсем. Пьесинче унта икӗ хӗрарӑм пур. Вот Валерий Николаевич мана хӑйӗнче урок панӑччӗ. Вот ҫак героиня пур, тата ку пур. Ун валли выляма ҫитет материал, ун валли ҫитсе каймасть. Тен, пӗр ҫур страница санра пушар ҫавнашкал япала. А пьесине пирӗн тӑвашӗн камерный, Валерий Николаевична кайран лартрӗ, шӑпах пӗчӗк сцена ҫинче, ну кайран темиҫе ҫултан халӑх типе ӑна зала куҫарчӗ. Вара артисткӑсем, эстрада юррисем хӗрарӑмсем манран сӑвӑ ҫырма ыйтаҫҫӗ. Ман ниепле те хӗрарӑмсем валли пулмасть, ҫыраймастӑп. Сунтал Мишшипе, Сари Мишшипе эпир пӗр ялан. Пӗр-пӗрне сӳтсе яваттӑмӑрччӗ, темтепӗрне. Давай мӗнле соавтор пулать, пек хӗрарӑмсене питӗ лайӑх пӗлет тет. Хӗрарӑмсене мӗнле шухӑшлас, мӗнле туяс, мӗнле калаҫас, калӑпӑр. Унта Элеонора, Тай валли ӗнтӗ. Ну, ҫавнашкалрах чӑнласа чунтан кун пек калаҫмалли вӑт кирлӗ. Эпӗ Санька хӗрарӑмсене хам та пӗлеп пуль Мӗнле вара Асаматпа калаҫнӑ чухне ӑна соавтор каланчӗ. Карягинна, ну, кайран шутласан-шутласан пӗри кӑштах аса илсе тепри мӗнлех. Сунталӑм ӗҫне каларӗ. Вот Ольӑна, Ольӑна мӗн терӗ, соавтор ту терӗ, вӑл чӑн-чӑн хӗрарӑм, я питӗ лайӑх пӗлет терӗ. Ах, ну ман арӑма лайӑх пӗлнӗ иккен. Чӑнласах та, а Оля каларӗ, А мӗн терӗ, хӑтланса сирнӗ. Шедевр пулчӗ, шедевр. Действительно, тӗрӗссипе каласан, пӗрре стрим хушшинче ларса ҫырман, санашкал эпизод, эпизодсем унта малтан схеми пурччӗ ӗнтӗ, Оля ҫырса килет, эп ҫырса килет, санашкал. Ҫамрӑксен театрӗ лартма, афиша тума, договорне тума, тӗп рольсенче Галя Песковсене палӑртнӑччӗ. Ну, вӗсем пӑтранса кайрӗҫ, кайран Оренпа кӑларса ячӗҫ. Вара кайран пьеси выртрӗ, я ӑна конкурса патӑм та, конкурса ҫӗнтереймерӗмӗр, Валерий Николаевич пӗрре шӑнкӑравлать. Пьесине никам та асӑрхамар терӗ, ну вӑл мана килӗшрӗ те, я ӑна лартасшӑн терӗ, килсе кай-ха терӗ. Вара вӑт вӑл лартрӗ, тӗрӗссипе каласан, унта ӗҫлемеллисем пурччӗ, Валерий Николаевич Манпа ытлашши ӗҫлемерӗ Ольга. А тӗрӗссипе каласа, кайран куракансем кала пуҫларӗҫ. Пьесине Ольга Тукай ҫырнӑ, Тарасов редакциленӗ те хӑйнех чиксе хунӑ тесе. Ҫапла Ольӑна тав ну маншӑн кӑштах ӑна ӳпкев, эп тӑван Атӑл редакцине ӗҫлеме эп ӑна прозӑпа ӗҫлеттересшӗн. Тӗлӗнсе каймалла лайӑх халӑха килӗшекен повеҫсем ҫырма пултарать, ун ҫырмалла та ҫавӑнпа ытларах ӗҫлемелле. Тепӗр шухӑш, Тӑван Атӑлта эп унта ӗмӗр ӗҫлекен ҫын мар, эп ӑна хам вырӑнна илсе килесшӗн. Вот ҫавӑнпа Василий Кервин. Унта тӗрсех каларӗҫ. Манӑн кун та тӗрӗсне йышӑнатӑп, Ольга Тукайран пуҫланать. Яла кашни кунах итлетӗп. Ҫапах та паян эпӗ Ольга Туркай ҫуралнине паян ҫурални илтеймерӗм. Каламасть. Вот. Ҫапах та пурпӗрех халӑх ҫакӑн чухлӗ пухӑннӑ. Эппин, пурте пӗлеҫҫӗ. Калама та кирлӗ пулман иккен. Ну, тата ҫакна каламалла. Чӑнах та, Ольга Туркай ертсе пыракан передача чӑнах та питӗ лайӑх, пур енчен те аталануллӑ, музыка писательсем ҫинчен кӑна мар, музыкантсем ҫинчен те ирттерет, художниксем ҫинчен те ирттерет. Пӗтӗмпех кирлӗ япаласем. Тав сире. Сывлӑх пултӑр. Тӑвансем, пултӑр пуль-ха. Пӗтӗм пысӑк ушкӑн писательсен ушкӑнӗ. Эпир Ольга Николаевнӑпа юнашар ялтан. Вӑл Арпуҫ, эп Кӗтеснер. Эпир писатель союзӗнче пӗрлех, журналистсен союзӗнче пӗрлех, пӗр-пӗрне пӗлетпӗр, сӑваслатпӑр. Ольга Николаевна, сирӗн Сирӗн яла ӑнӑҫу пултӑр, телей пултӑр, кӑмӑлсем лайӑх пулччӑр, ҫырасси яланах сире ҫакӑ вӑй парса тӑтӑр. Асӑнмалӑх Вӑрмарсем Ольга Николаевнӑпа тивӗҫлипех мухтанаҫҫӗ, мӑнаҫланаҫҫӗ. Пирӗн уява Вӑрмарсен ентешлӗхӗн председателӗ Иван Иванович Аверьянов хутшӑнать. Ӑна Ну, я буду говорить по-русски. Значит, Арабуси – это моя тоже деревня. Родина моей матери. Оленька родилась через определенные лет моей уже детской жизни. В Арабусях родились и прожили много знатных людей. Артисты, Писатели, среди них она, ученые, производственники, военные, военные, труженики тыла, орденоносцы Ленина, Трудового Красного Знамени и так далее и тому подобное. Одна из них наша миленькая, любименькая Оленька. Я почему так называю? Она мне разрешает, Валера тоже. Потому что я их не начальник. Она возглавляет в нашем землячестве пресс-службу. Она все видит, все знает, все рассказывает, подсказывает. А Валина помогает. Разрешите мне от имени... Здесь тоже есть члены нашего землячества, но от имени тех товарищей, которых сегодня нет, пожелать нашей Оленьке в первую очередь здоровья, второе семейного счастья, чтобы Валера ее больше любил. А если не будет любить, мы его накажем. Чтобы внуки, дети ее обожали. Вот мы иногда возвращаемся с ней, с Арабуси, в Сурман. Она рассказывает, я рассказываю, мы делимся нашими делами, нашими жизненными трудностями или радостями. Моя супруга тоже с этой же деревни, но она сегодня не смогла прибыть, немного приболела. Вот поэтому Оленьку в дальнейшем мы будем любить, уважать, на руках носить. Ты не забывай, у нас мальчиков много. И постарше меня, и помладше меня. Так что, Оленька, здоровья, благополучия и разреши мне вручить тебе от нас почетную грамоту нашей землячества. Это высшая государственная награда. А вам, друзья, здоровья и благополучия. Юрӑпа ҫирӗплетмелле. Кӗтсе Валентина Михайлова, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Ольга Николаевна, чун-чӗререн ман ентешӗм, ман ӗҫтешӗм чун-чӗререн саламлатӑп. Кашни ир ӗҫе килсе сирӗн уҫӑ та илемлӗ сӑнара курма питӗ хавас. Сире курсассӑн савӑнас килет, сире курсассӑн ӗҫлес килет. Ҫавӑнпа та нумай-нумай ҫул пӗрле ӗҫлемелле пултӑр. Тавах. Ку ӗнтӗ ӗлӗкхи юрӑ аннесен, кукамайсен, асаннесен юрри. Ҫавӑнпа та пӗрле юрлар тӑванӑмӑрсем. Сад пахчинчи сад чечекне Хитре тесе татрӑм-ши? Леш кассинчи яшка ҫине хитре тесе сарӑм-ши? Леш кассинчи яшка ҫине хитре тесе сарӑм-ши? Пӗрре курса, пӗрре пӑхса маюна утрӑм-ши? Тустарашпа вӑя тухсан тӗрсан ҫеҫ ҫунтӑм-ши? Тустарашпа вӑя тухсан Тӗрсан ҫеҫ юнтӑм-ши? Тӗсси ҫиче, тепси ҫиче. Ҫапла пирӗн аннесем пурне юратса юрлаҫҫӗ ҫак юрӑсене. Эп астӑватӑп та, ӗҫленӗ чухне вӗсем юрла-юрла ӗҫлетчӗҫ ҫапла вӗт-ха. Юрла-юрла, пӗрле савӑнса ачалӑха паян тесе ларатӑп та ӳкке ачалӑха таврӑнса ҫитрӗм. Чӑнах та, мӗн тери илемлӗ вӑхӑт. Сарӑ чечек куҫ умӗнче ҫилпе вӗҫсе каймӗ-ши? Сарӑ тусӑн куҫ умӗнче хура хӗрпе кайрӗ-ши? Сарӑ тусӑн куҫ умӗнче хура хӗрпе кайрӗ-ши? Сад пахчинчи сар чечекне Мамаскаса таврӑн-ши? Лешасинчи яшачине Мамаскаса сарӑн-ши? Лешасинчи яшачине Мамаскаса сарӑн-ши? Марсемпе каҫалсем хушшинчи туслӑх ҫирӗпленсех пырать. Кунта ӗнтӗ Туркайсен тӳпи калама ҫук пысӑк. Халӗ вара сӑмах Кӗтне ентешлӗхӗн председательне, Чӑваш халӑх поэтне Валерий Владимирович Туркая. Ентешлӗхсем пур, ҫав пире лайӑх. Пӗр паллӑ ҫыравҫӑ каланӑ тахҫан, кирлӗ мар ентешлӗхсем, вӗсем халӑха пайлаҫҫӗ, пӗр-пӗринпе ҫапӑҫтараҫҫӗ тесе. Эп не каламастӑп. Ҫапӑҫмастпӑр эпир. Мӗн чухлӗ пӗр ентешлӗх лайӑхрах ӗҫлет, тата тепри лайӑхрах ӗҫлеме тӑрӑшать. Ҫапла ведь? Пӗлтӗр Вӑрмарсен ентешлӗхӗн уявӗ пулчӗ. Эпӗ те унта саламлама кайрӑм. Пӗри калать, пире тет, чукун ҫул ҫыхӑнтарать тет, вӑрманпа пире тет, шоссе ҫыхӑнтарать тет. Эп калап, пире Каҫалпа Вӑрмара чукун ҫул ҫыхӑнтармасть, пире юрату ҫыхӑнтарать. Унтан лайӑхрах кӗпер ҫук, вӑл кӗпер. Эпӗ халь кунта тухма ыйтасшӑн ман юратнӑ ентешӗмсене. Вӗсем пӗринчен тепри хисеплӗ ҫынсем, вӗсене пӗтӗм республика пӗлет. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑхӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Александр Капитонов. Менеджер тӗлӗнмелле пултаруллӑ ҫын. Пирӗн районӑн чысӗ мухтавӗ пирӗн районӑн кӑна мар, пӗтӗм республикӑн Шурбин Геннадий Васильевич меценат. Пӗтӗм ӗмӗрне Ямал тӑрӑхӗнче ирттернӗ. Нимле шаршламаран та хӑрамасть. Комсомольски районӗн хисеплӗ ӗҫченӗ сӑмах май каласассӑн Александр Петрович ҫак кунсенче Комсомольски районӗн хисеплӗ гражданинӗ пулса тӑчӗ. Саламлатпӑр! Кунта пирӗнпе пӗрле пирӗн районӑн чысӗ, мухтавӗ, Раҫҫейӗн хисеплӗ строителӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ строителӗ Калех вӑл меценат, Ольга Тургайӑн ҫак кӗнекин тӗп спонсорӗ, Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ преми лауреачӗ Валерий Николаевич Гордеев. Хисеплӗ Ольга Николаевна, Олег Владимирович тата чӗннӗ Хӑнасем те пӗр пурте хӑнасем кунта. Ага, пирӗн ентешлӗхӗн тата кунта. Викентий Лукианов. Тава тивӗҫлӗ художник. Мӗнле вӑй Ольга Николаевна, эпир санпа тахҫанах пӗр-пӗрне пӗлетпӗр. Туслӑ, юлташлӑ, савӑнатпӑр. Эсӗ ҫав пек пултаруллӑ, ӗҫчен, кӑмӑллӑ пулнӑшӑн. Каҫал енӗн маттур кинӗ эпир ҫемьесемпе те туслӑ. Мӑшӑрта сана питӗ хисеплет. Телей, юрату пурнӑҫра лайӑххи кӑна сунатпӑр. Шурбин Геннадий Васильевич. Ну, Валера Павловна тахҫанах туслӑ. Туслӑ. И это мӗнле Валера каларӗ, ман арӑмӑн юбилей, и килмесен обижусь терӗ. Вара Валерна, а ку вӑл мӗнле калас, жесткий Тепӗр чухне хӑйне мӗнте пулсан ыйтсассӑн или мӗнте пулсан тусассӑн ан ҫилентерес тесе Ольга Николаевна сире ҫуралнӑ кун ячӗпе сывлӑх, юрату, ачусем улашать туса туса эпир сире радиопа действительно итлетпӗр и дай Бог вам всего-всего Ырӑ каҫ пултӑрсем, эпӗ Чӑваш радио передачисене итлеме питӗ юрататӑп. Ирхине радио включатӑп, или машининче ларса пырап. Унта ҫӗр-ҫӗр сассем хушшинче Ольга Тургайӑн сассине сразу палласа илеп. Ун передачисене питӗ юрататӑп. Вот. Ольгӑпа эпир паллашрӑмӑр, конечно, Валера урлӑ. Валерӑпа эпир питӗ ҫывӑх туссем. Сакӑр ҫултах паллашса. Вот. Эпир пӗрле Ҫеҫпӗл Михаил Ҫеҫпӗл Мишшин Ҫеҫпӗл Мишшин ходне пӗрле йӗркелесе ятӑмӑр. Вот. Вӑл пирӗн ентешсен совечӗн ертсе пыраканӗ хамӑр. И ҫавӑн пирки кашни кун тенӗ пекех пӗр 15 ҫырупа сана калаҫатпӑр. Вот, да. Ку Тукайсен ҫемйи вӑл ҫӑлтӑрлӑ ҫемье, ҫемье темелле. Вот Валера Павловсем, Ольга даже вӗсем питӗ маттур хӗрӗсем. Ну, конечно, Валера вӑл публичный ҫын темелле, ҫавӑнпа тӑршшӗпех то Дагестана каять пӗрер уйӑхлӑха, то Мускавра, то то вӑл Аликинский района вӑрманта охотниксемпе пӗрле каять, то Атӑл лешенче тӗлне Ольга пӗлне чӑтать тесе ҫак ҫынна. Ну, Валер каҫар тархасшӑн, ну, сан пултарулӑх, сан мӗнле каламалла, мӗнле наградӑсем, хӑвӑн ятсем, ну, пултаруҫӑ ҫак Ольгӑна пула. Он пӗр, наверное, 100%. Вот ҫӗр, даже 100%, я калас, сана питӗ, ну, лайӑх лекнӗ мӑшӑр, пултаруллӑ, эсӗ те питӗ пултаруллӑ, уншӑн питӗ савӑнап. Вот, конечно, Ольга, мӗн тӑвассине, мӗнпе пулӑшассине, вот, кӗнеке эпӗ савӑнсах йышӑнтӑм, вот, маттур, пултаратӑн, пултаратӑн. Пурте вот ҫакна вулатчӑр, пӗлччӗр, лайӑх, вот, чунтан кӗрен, ырӑ телей сунатӑп. Викентий Лукианов, тӗлӗнмелле талантлӑ художник, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ, пулас чӑваш халӑх художникӗ. Пушкин Владимир Федорович Пушкин, Юбилее ячӗпе саламлатӑп. Ырлӑх-сывлӑх, телей, юрату, ачасем, мӑнуксем пурте савӑнтарччӑр. Ҫак картина сирӗн киле илем кӳтӗр. Яланах телей патӑр. Ҫак картина эпӗ ҫав Ленин памятникӗ хыҫӗнче паркра ҫӳренӗччӗ. Натура пӑхса. Кунта эсир ван пакетпе тӑратӑр. Эпир Пирӗн хамӑрӑн Пушкин пур. Вӑл Владимир Федорович Пушкин, СССР тава тивӗҫлӗ спорт мастерӗ, Чӑваш Республикин йӑла-йӗрке ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекенӗн хисеплӗ ҫынни, ӗҫченӗ, питӗ лайӑх ҫын. Ольга Николаевна, сире ҫуралнӑ кӗнекепе питӗ пысӑк саламлатӑп. Ырлӑх-сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул. Эсир иксӗр пӗрле питӗ лайӑх ҫемье. Валерна сирӗн урлӑ ӗнтӗ. Микрофон, микрофон. Сире Валера урлӑ пӗлетӗп. Тавтапуҫ. Сире Паян каларӑм та сюрпризсем те пулаҫҫӗ терӗм. Вот Ольӑшӑн халь пӗр пач кӗтмен япала пулать. Мана пӗлтерме ыйтман ҫак самантчен. Валерий Николаевич каларӗ, Дагестанра та, Кабардино-Балкаринче те пулать тесе чӑнах та ҫӳретпӗр. Унта эпир коньяк ӗҫме каймастпӑр. Ӗҫлеме каятпӑр. Оля калать ведь эпир выляса кӑна ҫӳремен урамра, эпир колхозра та ӗҫленӗ тесе. Юлашки вӑхӑтра Кабардино-Балкаринче чӑвашсем питӗ хастар ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Унта вӗсен лидерӗ тупӑнчӗ Алена Александровна Чернова. подполковник, отставкӑри милици подполковникӗ. Вӗсем халь пӗр-пӗрне тупаҫҫӗ. Кабардино-Балкаринчи МВД министрӗ Павлов генерал-лейтенант чӑваш Йӗпреҫ районӗнчен Хурамалтан. Тӗлӗнмелле. Вот Кабарда-Балкар Республикинчи чӑвашсем паян Ольӑна ҫак парнене пама ыйтрӗҫ. Мӗн тухать, никам та пӗлмест, никам та ӑнланмасть. Вӑрмарсем саламларӗҫ юрӑпа. Комсомольскисем маттур юрӑпа саламламасассӑн Курия пӗтӗм халӑх пӗлекен юратакан юрӑсен Туслӑ ҫыхӑну тытать. Вӗсен ӗҫӗ-хӗлне тӑтӑшах ҫутатса тӑрать. Сӑмах Чӑваш Республикин наци библиотекин директорне Роза Михайловна Казаковӑна. Ырӑ кун, хисеплӗ Ольга Николаевна, хисеплӗ хӑнасем, Таня Мухтаровна, Ольга Николаевна юратнӑ ҫыннисем. Пирӗн наци библиотеки ҫемье питӗ туслӑ, эпир пурте пӗр-пӗрне ӑнланса, пӗр-пӗрне хӑват парса ӗҫлесе тӑратпӑр. Пирӗн ҫемьере Ольга Николаевна хамӑр ҫемьери ҫынах тесе калатӑп. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн ӗҫсене те, пирӗн ҫитӗнӳсене те, пирӗн плансене те веҫех пӗлсе тӑрать. Пӗлсе кӑна мар, пире хӑпартлантаракан сӑмахсем те каласа тӑрать. Ҫав пире питӗ хаклӑ вӑл. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн хамӑр тунӑ ӗҫе халӑха ҫитерес килет ҫапла вӗт. Паянхи СМИ, средства массовой информации тет вырӑсла, вӗсем пулӑшмасӑр халӑх патне ҫитме йывӑртарах. Ҫав хушӑрах Ольга Николаевна пирӗн хамӑр библиотекӑна та питӗ юратать пек туйӑнать. Вӑл юратнине кура эпир те пӗтӗм чунтан сире савса паянхи кун тав сӑмахӗ калатпӑр сире. Сирӗн сывлӑх пултӑр, сирӗн телей пултӑр, ҫемьере те пысӑк телей пултӑр. Арсений Тарасов анчах каласа кӑтартрӗ ҫак пьеса нам эсир мӗнле пӗрле ҫырнисенчен. Хамӑн впечатление тоже калас килет. Мӗн тесессӗн эпӗ эсир ҫырнӑ спектакле «Бессердечи кайӑксем. Печальный круг, прощальный круг печальных журавлей» ятлӑ ҫын пек куҫарнӑ, ҫам пек куҫарнӑ ӑна афишӑра Валерий Николаевич лартнӑ. Тӗлӗнмелли спектакль пулчӗ. Питӗ тӗлӗнсе кайрӑм. Мӗншӗн тесессӗн сирӗн пӗчӗк калавсене ачасене валли ҫырнӑ калавсене те вуланӑ. Сирӗн ӗҫ журналист пек ӗҫленӗ ӗҫе те курса тӑнӑ. Анчах та эсир ҫавӑн пек драматург пулни маншӑн питӗ тӗлӗнмелле пулчӗ. Геннадий Большаковпа Валентина Иванова, Валерий Николаевич, эсир те кунта вӗт? Анчах калаҫӑнче Валерий Николаевич лартнӑ спектакле, вӑл темле малая сцена ятарласа ҫак спектакле кӑтартма Валерий Николаевич театрта пек малая сцена тунӑччӗ. Геннадий Большаков ҫук ӗнтӗ халь, но вӑл вӗсем пӗрмӗш сценӑрах, пӗрмӗш минутрах ҫак спектаклӗн тӗшшине кӑтартса параҫҫӗ. Хӑйсен. Писатель ролӗнче-ха вӑл. Ҫапла чӗре ыратӑвне сразу ҫын кӑтартса парать вӑл. Тӗлӗнмелле спектакль вӑл. Ҫавӑнпа та, кроме всего этого, признаюсь в огромном просто почтении вашего таланта как драматурга. Поздравляю вас, примите, пожалуйста, все. Валерий Николаевич Яковлевӑн тивӗҫӗ. Вӑл режиссер. Ҫырма пулать тем те, мӗнле лартан, тавах Валерий Николаевич. Вӑл вунӑ ҫул ытла пулчӗ сцена ҫинче нумай пулчӗ. Чӑваш Республикин Вӗрентӳ институчӗн ректорӗн Юрий Николаевич Исаевӑн саламне Надежда Григорьевна илсе ҫитерчӗ. Исаева чӗнсе илчӗҫ. Халӗ эпӗ доклад тунӑ хыҫҫӑн мана чӗнсе илчӗ те ҫавӑнпа ҫак Чӑваш Республикин вӗрентӳ институтӗнчен ҫакӑн пек ырӑ сӑмахсем каласа пачӗ. Тӗлӗнсе каймалла, пӗтӗм Чӑваш Республикинчи вӗренӳ институтӗнчи чӑваш чӗлхи кафедри тата регион центрӗ эпир Ольга Николаевнӑна Туркайсен ҫемйине чӑн-чӑнах хисеплетпӗр, юрататпӑр. Кашни кун тенӗ пек инҫет саспа ыр пурнӑҫ парнелекене тав туни. Хисеплӗ Ольга Николаевна, куллен Чӑваш радио итлекенсен йышӗнче паллӑ журналист ятне-шывне, пултарулӑхне пӗлмен ҫын та ҫук пулӗ. Вӑл шутра шкулта вӗренекенсемпе вӗрентекенсем те. Эсир пӗр вӑхӑтрах поэт та, прозаик та, драматург та пулнине лайӑх пӗлеҫҫӗ. Эппин, чӑваш ҫыравҫи пулнӑ май тухӑҫлӑ ӗҫлесе пынине кашни кунах ӗнентеретӗп. Эппин, шухӑш ытамне кӳренми пултарулӑх тӗшшине малалла ҫителӗклӗн аталантарса пымалла пултӑр, ҫавна сунатпӑр. Вӑрӑм ӗмӗрлӗ пулӑр, ачасемпе мӑнуксен савӑнӑҫ телейне юратнӑ мӑшӑрпа пӗрле тайласа, пайласа, ҫӑмӑллӑн та пӗр тикӗссӗн утмалла пултӑр, ӗмӗт-тӗллевсене ҫитерсе пыма вара юман пек ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал сунатпӑр. Юрӑ саламӗ, хапӑл тусамӑр Валентина Двойнова, опера юрӑҫи. Ольга Николаевна, эсир илемлӗ сӑнпа, илемлӗ чунпа, эсир талантлӑ, эсир телейлӗ. Сире вара эпӗ ҫирӗп, ҫирӗп сывлӑх сунасшӑн. Ҫак ҫут тӗнчере нумай-нумай ҫул хушши савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Эп сире Малик чуть позже юрӑ саламӗ пурте чӑвашла юрланипе Вырӑсла юрлас терӗм, эсир хирӗҫ маррипе. Ну, ман Валерий Владимировича та питӗ пысӑк тав сӑмах юрас килет. Эпӗ ун сӑввипе икӗ юрӑ ҫырнӑ иртнӗ ҫул Хусана та кайса килтӗмӗр. Флешкине шӑматкун Елчӗксен землячкине ҫунтарса ячӗҫ, Солнышкереве ҫулланчӗҫ. Ҫавӑнпа жуем пӗр куплетне юрласа пама пултаратӑп, эсир хирӗҫ мар пулсассӑн. Валерий Владимирович Сыралли. Иртӗр, ӗмӗр иртӗр, Юлӗ ҫутӑ кун, кун ҫути ҫунсассӑн чӗрӗ пуль чун. Иртӗр, ӗмӗр иртӗр, юлӗ ҫутӑ кун, кун ҫути ҫунсассӑн чӗрӗ пуль чун. Для Ольги Николаевны песню о хорошем настроении, чтобы у нас у всех было хорошее настроение. Если вы нахмурясь выйдете из дома, Если вам не в радость солнечный денек, Пусть вам улыбнется, как своей знакомой, С вами вовсе не знакомый встречный паренек. И улыбка, без сомнения, Вдруг коснется ваших глаз. И хорошее настроение Не покинет больше вас. И хорошее настроение Не покинет больше вас. Майӗпен театр еннелле куҫатпӑр. Ольга Николаевна Чӑваш Республикин театр ӗҫченӗсен союзӗнче тӑрать. Ӑна тӑтӑшах театр енӗпе ирттерекен конкурссен комиссийӗсенче курма пулать. Ун пьесисемпе лартнӑ спектакльсем вара тулли залсем пуҫтараҫҫӗ. Пирӗн уява республикӑри тӗп театрсен. чаплӑ артисчӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Чи малтанах сӑмах Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артисчӗсене кӗтсе илер. СССР халӑх артисчӗ Валерий Николаевич Яковлев, Раҫҫей тата Чӑваш халӑх артистки Нина Михайловна Яковлева, Чӑваш халӑх артисчӗ Геннадий Павлович Медведев. Паян, паянхи тӗл пулура та Оля шавлӑ ҫын мар. Оля, ҫапла. Улька темеҫҫӗ сана ялта? Элли Юрьев ҫам пек калатчӗ, Элли Михайлович Юрьев. Ульки тетчӗ. Ай, тур-тур. Кай, кай, кай. Тургай. Ну, тӑнӑҫса упӑшкун хушамачӗ пулсассӑн та эсӗ нимӗн чухлӗ те унран кая мар. Паян кунта тепӗр сӑн ӳкермеллеччӗ ҫакӑнта. Валерий тесе, Тургай тесе. Ну, эп те ҫынсенчен юлас мар тесе ун ятне асӑнасшӑн. Ну, хӑвах пӗлет. Арӑмпе упӑшки ҫӳпҫипе хупӑнчӗ. Вӑл сана чӑнах та вӑй парса тӑрать пулмалла. Юратса сана вӗрентет те пуль пултарулӑх ҫулӗнче. А ҫулусем пирки ак ҫакӑн пек. Халӗ Праски кинеме кунта тӑраканни Михаил Яковлев мана калать, пӑх-ха тет Валерий, эх те Валерий ятлӑ. Пӑх-ха тет, Оля тет, ҫырла пек ларать вӗт-ха тет. Чӑнах та ҫавӑн пек, вот ку вӑл хитре тесе каланӑ сӑмах мар, аннӳ сӑнӗ тухрӗ, аҫу сӑнӗ тухрӗ. Мӗнле ҫавӑн пек, вӗсем пӗр тӑван пек, пӗр сӑнлӑ, эс те шӑп ҫавӑн пек. Пӗр эрне каялла пырса килчӗ театра Оля. Мӗнле килтӗн-ха тет. Темскер йыхрав илсе пынӑ. Кай-кай-кай, ӗненместӗп терӗм. Ҫук, ҫук терӗм, паян та ӗненместӗп сана. Эс ҫак ҫулусене никам та паян чӑнах та каламарӗҫ пулсан та, вӑл ҫулсене ӗненместӗп. Мӗншӗн тесен сан сӑну хӗвеллӗ сын. Ӑшӑ паракан сын. Пурнӑҫра та ҫавӑн пек, санпа тӗл пулсассӑн яланах йӑл кулни куратӑн сан пики ҫинче. Сана курсассӑн ҫав пек иртсе каять темле хуйхӑ хуйхӑ-суйхӑ пулман та пуль пурнӑҫра сан. Пулман-и? Ун пекех мар пуль-ха. Ҫапах та ҫӗнтерме пултаратӑн пуль эс ҫав хуйхӑ-суйсене те, инкексене те. Тата сан пек ҫынна ӑнсанмалла чӑваш чӗлхине юратакан ҫын. Туркай ҫанӑ тавӑрса кӗрешет чӑваш чӗлхине упрассишӗн. Эс урӑхла майпа пӗр танах, ним юлмасӑр, тен тепӗр чухне ҫӳлерех те, шавсӑр, тен тата та мӗн те пулин пысӑкрах тума пулать ӗҫ. Эс юратан, чӑваш ҫыннине юратакан ҫын эс, чӑваш халӑхне юратакан, хамӑр республикӑра кӑна юратакан ҫын. Сан пеккисем нумай пулсассӑн питӗ лайӑх. Сан умӑнта ман айӑп та пур. Яковлев ҫак Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурса театрсен конкурсне шутласа кӑлараканнех пуль-ха ӗнтӗ вӑл, ятне шутласа кӑлараканни. Ҫав ӗҫе сана явӑҫтарчӗ ҫав пулмалла. Эпӗ явӑҫтарнӑ инкек, инкеклӗ ҫул, тумхахлӑ, ӳпкевлӗ ҫул. Пӗрисем савӑнаҫҫӗ жюринче комиссинче ларан, ҫантӑмпа ӗнтӗ. Хаклан, сӳтсе яван, хӑраҫҫӗ тата сана хӑш-пӗрисем. Оля мӗн калаҫҫӗ тесе. Вӑл та тӗрӗс. Пур енӗпе те драматург пирки каласассӑн хальхинче вот вӗҫсе иртеҫҫӗ кайӑксем. Ку юлашки сӑмах. Сан пултарулӑх ҫинчен питӗ нумай калаҫ. Каламанни нимӗн те юлмарӗ. Тӗп-тӗрӗс. Кайӑксем чӑнах та вӗҫсе иртеҫҫӗ вӗсем. Сывпуллашса ҫунаттисене сулса каяҫҫӗ. Ҫын асӑнчи асӑм ҫапах юлать. Енчен те кашни ҫын кӑштах пурнӑҫра мӗн те пулин ыттисене асӑнмалӑх йӗр хӑварчӗ пулсан, тӑван халӑхӗ валли, тӑван чӗлхе пирки ан тив хӑйне вӑл пурӑннӑ тесе шутлатӑр, хӑйшӗн ҫеҫ мар ҫынсемшӗн те. Эс йӗр хӑварнах, Оля, йӗр хӑварнах. Ан кулян, малашне те ҫав пек пысӑк йӗр хӑварма тӑрӑш, эпир санпа пӗрле. Театр, чӑваш театрӗ сана юратать. Пурте юратаҫҫӗ. Ну, чи-чи юратаканнисене пире ҫакӑнта ваттӑмӗш те пур. Эс пача ҫукчӗ кунта. А пурсӑмӑр та сана юрататпӑр. Юратнисене ятарласа кунта ячӗҫ. Сана ҫавӑнпа пуҫ тайса алӑ ҫупса Эпӗ темен. Ҫакӑн пек хитре хӗрарӑм пирӗн районта ҫеҫ ҫуралма пултарать. Эп чӑнах Эсенкассинчен? Эсенкассинчен, Пускенкасси. Вот хитре хӗрарӑмсене курсан ман питӗ чун савӑнать. Мӗнле ҫавӑн пек вот пукане пек-ҫке-ха, кам ҫакна куна хӑй чунне ҫитнӗ тесе шутлать. Вот сана курсан яланах куҫ савӑнать. Тӗлӗнмелле вот чун савӑнать, куҫ савӑнать. Малашне те хӑвӑн илемӳ сан ӗмӗрӗпех нумай ҫул пурӑнма ҫаплах юр. Питӗ пысӑк тав. Виҫ сӑмах каласшӑн. Ольга Николаевна халь юлашки вӑхӑтра пире питӗ пулӑшать театра. Питӗ вӑйлӑ куҫаруҫӑ. Вырӑс пьесисене вырӑс классикӗсене куҫарма пуҫларӗ. Эпир халь пӗр ҫав классиксене Ольга Николаевна пире куҫарса парать, питӗ хитре куҫарса парать, питӗ пултаруллӑ. Анчах та эпир сирӗнтен ҫӗнӗ пьесӑсем кӗтетпӗр. Сывлӑхлӑ пулӑр, телейлӗ пулӑр. Арҫын пуҫланӑ арҫынпах вӗҫлер-ха эппин. Ҫапах та патриархат тесе каласшӑн. Ҫук, ҫук. Нина Михайловна каларӗ, эп хитре хӗрарӑмсене мӗн терӗ кайса? Юратах терӗм. Эп те ҫавӑн пекех тесшӗн. Эп те. Эп, аха. Эп те. Эп Ольӑна, Ольга Николаевна Валерьевна пӗлмен. Валерий нималларах пӗлнӗ. Хыҫҫӑн. Эпӗ те питӗ пысӑк тав сӑмах каласшӑн сана. Ҫак ҫуралнӑ кун ячӗпе саламласа, ҫак сумлӑ уявпа саламласа. Эсӗ питӗ ӑшӑ та, ҫутӑ та, пысӑк чунлӑ ҫын. Сана курсассӑн, санпа калаҫсассӑн ӑшра лайӑх пулса каять, чунра ӑшӑ пулса каять, хӗвел пек эсӗ. Тавах сана передачӑсемшӗн. Мӗн чухлӗ пуринпе те ӗҫленӗ пулӗ, калаҫнӑ пулӗ. Ҫак вунӑ ҫул хушшинчи театр ӗҫченӗсен ертӳҫи пулнӑ чухне уйрӑмах питӗ пулӑшса пынӑшӑн пуҫ таятӑп сан умӑнта. Унсӑр пуҫне вӑл сӑмах этемпе ҫыпӑҫать-и, ҫыпӑҫмасть-и? Ольга Николаевнӑпа сӑмах питӗ ҫыпӑҫать. Унпа каламалла маррине те вӑл калаттарать, туртса хӑварма пӗлет, чуна уҫса калаҫса ларма пулать. Пыракан хӑнасем валли ун сӗтел ҫинче яланах кофе, яланах чей, яланах шоколад е конфет. Ҫавӑнпа та пырса ҫӳренӗ ҫӗре вӗсем ан ҫакчӑр тесе пӗчӗккӗш презент ырлӑх-сывлӑх сунса хисеплесе тав туса тӑванӑм. Ши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗн пултаруллӑ артисчӗсене сцена ҫине тухма йыхравлатпӑр. Чӑваш халӑх артисчӗсем Василий Иванович Павлов тата Светлана Юрьевна Савельева. Пурне те ырӑ кун, хисеплӗ Ольга Николаевна, Валерий Владимирович, Хисеплӗ Ольга Николаевна, чи малтанах эп ҫакна каласшӑн, пирӗн Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ ячӗпе тата хам ятпа эпӗ сире ҫак чыслӑ та сумлӑ уяв ячӗпе чун-чӗререн саламласшӑн, паллах, ыррине кӑна сунасшӑн. Тата ҫакна каласшӑн, Ольга Николаевна ҫыравҫӑ вӑл пирӗн Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗпе ҫав тери тачӑ алла-аллӑн тытӑнса ӗҫлекен ҫыравҫӑ. Каларӗҫ ӗнтӗ, пирӗн театр сцени ҫинче унӑн икӗ ӗҫӗ кун ҫути курчӗ. Пӗрремӗшӗ вӑл. Ален Делон е кӗскен телей ҫинчен. Унта мана шӑпах Ален Делон сӑнарне шанса панӑччӗ. Иккӗмӗшӗ вӑл Савдеви спектакль. Ку спектакльте вара эпӗ Аслӑ Турӑ сӑнарне калӑпланӑччӗ. Премьера хыҫҫӑн мана пирӗн халӑх артистки Светлана Савельева сана терӗ Ольга Тургай терӗ Аслӑ Турӑ шайне ҫӗклерӗ. Тата ҫакна каласа хӑварасшӑн. Темиҫе ҫул каялла, пӗр-икӗ ҫул каялла ҫак пандемия вӑхӑтӗнче пире пӗр вӑхӑт театра ҫӳреме чарчӗҫ ӗҫлеме. Килте хӑвӑр тӗллӗн ӗҫлӗр терӗҫ, ҫырса илӗр те театр сайчӗ ҫине лартӑр терӗҫ. Артист мӗнле ӗҫлеме пултартӑр-ха вӑл килте хӑй тӗллӗн пӗччен? Мӗн тума пултарать вӑл? Паллах, вулама кӑна. Но юмахсем вулама, юмахсем эп радиопа вуланӑ-ха теп нумай, кай май, кай май, кай май килмест-ха ку тетӗп. Пуҫа Туркай сӑввисем пырса кӗчӗҫ. Кӑлартӑм кӗнекесене, вуларӑм-вуларӑм. Ача-пӑчасене валли ҫырни ҫав тери сахал. Ну, май килмест-ха, капла терӗм. А чим-ха, ман вӗт-ха Ольга Туркай кӗнеки пур. Унта шӑпах ача-пӑчасем ҫинчен ача-пӑчасене валли ҫырнӑ кӗске калавсем нумай. Пӗрремӗш ӗҫне вуларӑм, театр сайчӗ ҫине лартрӑм. Лайӑх терӗҫ. Иккӗмӗш произведение вуларӑм, тата лайӑхрах терӗҫ. Виҫҫӗмӗшне вуларӑм. Пандеми вӑхӑтӗнче пирӗн артистсем хӑшӗ-пӗрисем пӗрре е икӗ ӗҫ туса лартнӑ пулсан, эпӗ 23 ӗҫ туса лартрӑм. Ҫавӑнпа та Ольга Николаевна тата ҫакна каласа парас килет. Вот паҫӑр кунта Петр Степанович каларӗ, эпир вӗсене ҫамрӑкранпах пӗлетӗп терӗ. А эп вара тата маларах пӗлетӗп. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен Ольга Николаевна маншӑн ют ҫын мар. Ольга Николаевнӑн ашшӗпе ман арӑм пӗр тӑвансем. Сана чун-чӗререн саламлатӑп ҫак чыслӑ уяв ячӗпе. Но, паллах, санран ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ӗҫсем кӗтетпӗр тата радиона чӗнессе те, паллах, шансах тӑратӑп. Давай, Светлана, Ольга Николаевна, сире юбилей ячӗпе чун-чӗререн саламлатӑп. Ырлӑхпа, сывлӑхпа пурӑнмалла пултӑр, телей кӳллинче ишсе ҫӳремелле пултӑр, сирӗн ҫине ырлӑх ҫумӑрӗ кӑна ҫутӑр. Эп сире тав тӑватӑп Ален Делон спектакльти Полина Аркадьевна сӑнарӗшӗн, тав тӑватӑп Савтепири анне сӑнарӗшӗн. Паян Иосиф Александрович мӑшӑрне курса ҫавна аса илтӗм. Иосиф Александрович кӑларчӗ Ален Делон спектакле. Ун пилӗпе вӗҫлес килет хам сӑмаха. Хаяр ӳксен чӗррӗн юлма, хӗвелпеле пӗрле тӑма, ҫӑлтӑрупа ҫулна тупма телейлӗ пул. Ӗҫес шыву сӑваплӑ пултӑр, ҫиес ҫӑкру сӑваплӑ пултӑр, тӑвас ӗҫӳ вырӑнлӑ пултӑр, телейлӗ пул. Ятусан ӗмӗре ҫуталтӑр, ачу-пӑчу тӑпра шӑвартӑр, йывӑррине Турӑ ҫӗклетӗр, телейлӗ пул, сӑваплӑ пул, телейлӗ пул. Сире санӑн йыхравна эп илтрӗм монодрамӑн пӗр сывлӑхне пӑхма сӗнет. Выляканӗсем Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗсем Юрий Филиппов, Елена Харькова, Алина Каликова тата Петр Петров. куҫҫулӗм, мана пӗччен хӑварманшӑн. Манӑн асапа ӑнланса кӑмӑлӑма ҫемҫетнӗшӗн. Юрать, хӑть эсӗ пур. Эсӗ те пулман пулсан эпӗ тахҫанах хытса пӑр татки пулса тӑнӑ пулӑттӑм. Юх, куҫҫулӗм, юх, ан пӑрах мана. Йӑлӑнатӑп сана. Ан шелле мана, ухмаха. Эпӗ ҫавна тивӗҫ. Кашни кун ман умран иртсе ҫӳретӗн эсӗ, аннеҫӗм. Салхуллӑ куҫӗсемпе тӗлӗнсе пӑхатӑп. Ӑҫтан шӑтса тухрӗ куҫӗ? Ку ҫӗмӗрт мар, аннеҫӗм. Ку эп. Ан ват, ан кӑкӑр ӑна. Мана тӑван ҫӗр ҫинче хӑвар. Тӑван кил тӗлне чылайччен шырар. Чылайччен аташса ҫӳрер. Ытла та инҫе Афганпа чӑваш ҫӗрӗ хушши. Акӑ, тӑван кил умне ҫитсе тӑтӑм та Ывӑлӑм таврӑнчӗ. Ывӑлӑм таврӑнчӗ тесе каламарӑн, аннеҫӗм. Сӗтел ҫине кӑпӑклӑ сӑра лартма, хӑна-вӗрле пухӑнма. Хӑна-вӗрле пухӑнмарӗ. Эпӗ сана ятламас. Эпӗ ҫук. Эпӗ ҫук, аннеҫӗм. Ҫав ылханлӑ вӑрҫӑра чуллӑ тӑпра ҫине ӳкрӗм те хыпарсӑр ҫухалнӑ ывӑл пулса тӑтӑм. Иккӗнчен, разведкӑран таврӑннӑ чухне юлташӑма амантрӗҫ. Ҫурӑм ҫине ҫавӑрса хутӑм та ӑна шӑла ҫыртса чупрӑм аннеҫӗм. Юлташӑм калать, ах, мана эпӗ пурпӗрех вилет тет. Анчах мӗнле чунупа пӑрахса хӑварам-ха ӑна? Ӑна та килӗнче кӗтеҫ. Ашшӗпе ар, пӗчӗк хӗр ҫав чуллӑ тӑпра тӑрӑх шӑла ҫыртса чупрӑм аннеҫӗм. Тахӑш самантра Туйса илтӗм ҫурӑм ҫинче илемлӗ. Ӳт-пӳ сӳлетсенче ҫан ҫурӑм ҫине сивӗ тар тапса тухрӗ. Кӗтеп каччи, анчах та вӑл чӗнмест. Ҫав самантра манӑн пуҫӑм вӗҫерсе кайрӗ. Унтан юлташӑмпа пӗрле ҫав ылханлӑ ҫӗр ҫине тӗшӗрӗлсе аннӑ. Ман пурӑнас килетчӗ. Ман ҫав тери пурӑнас килетчӗ, аннеҫӗм. Шап-шур, сивӗ юра пуҫлас килетчӗ. Анчах эпӗ ҫухалман. Ман ӳтӗм кӑна тавӑрса илчӗ. Хам вара эпӗ килте. Тӑван килте аннеҫӗм. Эпӗ сан пата пытӑм. Кӑвакарнӑ тӑнлавунтан чуптуса илтӗм. Эсӗ ах тесе аллусемпе сӗртӗнтӗн. Тен, ман пирки шухӑшлан, аннеҫӗм. Анчах та эсӗ пӗлмерӗн, эпӗ кунтах пулнине. Тен, пӗлме кирлех те мар. Мӗне халь тет? Вилнисемпе чӗррисем пӗр ҫуртра пурӑнаймаҫҫӗ. Вилнисемпе чӗррисем пӗр килте пурӑнаймаҫҫӗ. Эс, Анич, нихӑҫан васкаса ан ҫын пӗлчӗ. Пыр, калаҫ, ача чухнехи кӑкӑр ҫумне ытала, пуҫран ачашла. Ача чухнехи пекех ывӑлӑм те. Ывӑлӑм. Тата тепре кала аннеҫӗм. Ывӑлӑм. Тата тепре кала аннеҫӗм, ывӑлӑм те. Ывӑлӑм. Эсӗ хамӑн юратӑвӑм пирки, ыратӑвӑм пирки каласа пар. Аннеҫӗм, апла манӑн каяс Кайсан текех нихӑҫан та кураймӑн Надежда. Кай, тетӗп. Апла эпӗ кай. Кай, тетӗп сана. Манӑн сан патна хӗл пулса таврӑнаясчӗ. Ҫил-тӑман кӑларсан тӑкса кайса ыталӑттӑм. Шартлама сивӗ пулса пит-куҫна, ал-уруна пӗтӗмпех чуптӑвӑттӑм. Шухӑ ҫил пулса кӑпӑшка ҫӳҫӳпе вылянӑ пулӑттӑм. Сан уру айне Ахах мерчен сукмак сарнӑ пулӑттӑм. Сан умӑнти тумхахсене юр айне пытарӑттӑм та такӑр ҫулпа кӑна уттарӑттӑм. Юратса халтан кайсан сана шурӑ юр ҫине вырттарӑттӑм. Лапка-лапка шурӑ юр пӗрчисемпе витӗттӗм те лӑпкаса, ӑшӑтса канлӗх парӑттӑм. Санӑн канӑвна никам та пӑсма хӑяймӗ. Юрӗ, ҫӑвӗ, ҫӑвӗ, ҫӑвӗ. Эсӗ каллех тӑрӑн та ҫиле хирӗҫ утӑн. Манӑн сан пата хӗр пулса таврӑнаясчӗ. Санӑн йыхравна эпӗ илтрӗм. Эпир сире Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ ячӗпе тата Паллах ӗнтӗ театр ертӳҫи Елизавета Абрамова ячӗпе чун-чӗре саламлатпӑр. Паллах, эпир пӗлетпӗр, эпир, эпир сире сирӗн ушкӑран ытларах юрататпӑр. Уяв ячӗпе. Ольга Николаевна, Ольга Николаевна, сана пӗтӗм театр, театрӗн ӗҫченӗсен пӗрлешӗвӗн ячӗпе, унӑн ертӳҫи Сергей Вадимович Павлов ячӗпе тата правлени пайташӗсен ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр, юрататпӑр, хисеплетпӗр. Монодрама авторӗ Юрий Филиппов. Ой, авторӗ Ольга Тукай. Авторӗ мар, режиссер тесе каласшӑнччӗ. Наци конгресӗ ҫумӗнче Чӑваш хӗрарӑмӗ комитет хастар ӗҫлет. Вӑл пултаруллӑ та маттур чӑвашлӑхшӑн ҫунакан хӗрарӑмсене пӗрлештерет. Сӑмах комитет ертӳҫине Юлия Петровна Мареевӑна тата комитет пайташӗсене. Тӗлӗнмелле кун паян. Ҫав тери телейлӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫак Ольга Николаевнӑна хамӑр комитета йышӑнса эпир иртнӗ ҫул тӗрӗс турӑмӑр. Халӗ чунтан савӑнатпӑр. Чӑнах та, ҫак пек сӑвӑ йӗркисене Валентина Тарават ҫырнӑ. Ҫав сӑвӑ йӗркисене вуламасӑр чӑтаймастӑп. Куҫа таяр хӗрарӑм умӗнче. Ӑш сӑмахсем ҫине-ҫине калар. Пулсан анне е мӑшӑр юнашар, килет-ҫке пур тӗнчешӗн пархатар. Ҫак сӑмахсенче шутлатӑп, веҫех каланӑ, мӗн калассине. Ҫапла вӗт-ха, чӑнах та, вӑл, Ольга Николаевна, ҫемье ӑшшине упракан вӑйлӑ хӗрарӑм. Ҫав вӑхӑтрах юратнӑ анне, Кукамай пурнӑҫа юратать тата ман шутпа ытларах вӑл тӑван халӑха юратать, хисеплеме пӗлет. Хальхи пурнӑҫра чӑнах та кӑткӑс самантсем сахал мар пулса иртеҫҫӗ. Ҫапах та эпир тепӗр чухне пӗр-пӗрне итлеме пӗлместпӗр. Ольга Николаевна вара вӑл ҫынна итлеме пӗлет, ҫын чунне йӑпатма пӗлет. Ҫынна мӗнпе те пулин пулӑшма тӑрӑшать. Эпӗ ытти енӗсене умне каламастӑп, анчах та сӑпайлӑхӗ тӗлӗнмелле пысӑк. Ҫапла вӗт-ха? Питӗ сӑпайлӑ хӗрарӑм. Тавах сире. Эсир пуррипе эпир пуян. Эсир пире хавхалантарса пынипе эпир комитетра Чылай ҫӗнӗлӗхсем кӗртрӗмӗр. Малашне те ҫапла пултӑрччӗ тата ҫакна палӑртса хӑварни вырӑнлӑ пулӗ тетӗп. Эпир паян Ҫеҫпӗл Мишши музейӗнче, сӑмахран, комитетпа Ҫеҫпӗл Мишши музейӗ темиҫе ҫул ӗнтӗ эпир пӗрле ятарлӑ регионсен шайӗнче конкурс ирттеретпӗр. Кӑҫал акӑ, тӑнӑ ҫук, кӑҫал акӑ эпир республикӑра, Чӑваш Республикинче телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне палӑртса Асамлӑ ачалӑх тӗнчи конкурс ирттертӗмӗр. Ҫак конкурсра, Ольга Николаевна, пӗлетӗр-и, ҫак конкурса хутшӑнакан виҫӗ ача сирӗн пултарулӑхран илнӗ калавсене хайлавсемпе паллаштарчӗҫ. Халӗ тин кӑна пукане театрӗ кӑтартнӑ ҫак спектакльти сыпӑка Ҫавӑнти ача вуласа пире паян питӗ чуна витермелле вуласа пурне те йӗртрӗ. Эпир жюри пайташӗсем пурте ӗсӗклесе йӗрсе ларатпӑр. Питӗ чуна пырса тивекен самант тата ҫитменнине хальхи вӑхӑтра Украинӑра пыракан хӑрушӑ вӑрҫӑ. Ҫакӑн пек кашни чунне пырса лӑскать. Ҫапла вӗт-ха, ҫакна ҫырма, паллах вӑл, хӗрарӑм чунне психолог пулса чӗре витӗр кӑларма пултаракан ҫын кӑна ҫакӑн пек япаласем ӑсталать. Ҫавӑн пек вӗт-ха, мӗнле шӑрҫаланӑ пысӑк пултарулӑх сирӗн пурри, ӑсталӑхӑр пысӑкки тепӗр хут ҫирӗплетсе парать. Тавтапуҫ сире, тайма пуҫ сире, Чӑваш хӗрарӑмӗ комитечӗн пайташӗсем паян чун-чӗререн сире ӑшшӑн пурне те пурин ячӗпе те саламлама ыйтрӗҫ. Сире малашнехи ӗҫре ҫитӗнӳсем сунатпӑр. Эсир ҫырнӑ, хайланӑ, калӑпланӑ ӑсталӑхӑрпа ҫак япаласене пирӗн яланах ӑшра тытмалла пултӑр. Эпӗ вӗсене пӑлханмасӑр пӗрне те вулаймастӑп. Вот сирӗн мӑшӑрӑн та ҫавӑн пек питӗ вӑйлӑ, хӑватлӑ ҫырнӑ сӑвӑсем вӗсем. Кашнин чунне тапратса яраҫҫӗ. Кашнине вӗсем малашлӑха ҫутӑ ӗмӗт-тӗллевпе пурӑнма, парӑнтарма йывӑрлӑхсене вӑй-хӑват хушса пыраҫҫӗ. Тавах сире. Меллӗ сюрприз эпир Сӑр хӗрринчи куратӑр-и? Нимле ют ҫӗршывсем египетсем те кирлӗ мар. Пирӗн Чӑваш Енре питӗ илемлӗ асамлӑ вырӑнсем пур. Ку Сӑр хӗрри. Ольга Николаевна пулнипе усӑ курса сӑн ӳкерсе эпир ӑна валли асӑнмалӑх парне хатӗрлес терӗмӗр. Тав сире. Ку вара мӑшӑрпа, ҫемьепе, ачӑрсемпе, мӑнуксемпе чей ӗҫмелӗх пултӑр терӗмӗр. Ыттисене тархасшӑн унталла килесшӗн. Пӗр предложение каларӑм. Калама питӗ нумай, анчах та паянхи, паянхи кун маншӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ кун пулчӗ. Мӗншӗн унӑн чуна чӗпӗтекен хайлавӗсем икӗ хутчен макӑртрӗҫ. Конкурсра паян унӑн хайлавӗсене пӗрре итлесе макӑртӑмӑр, калаҫма май ҫук. Макӑрса пӗтрӗмӗр. Халь тепӗр хут ҫакӑн пек пулса тухрӗ. Тавах сире чуна чӗпӗтекен хайлавсемшӗн мӑкалса ларнӑ чунсене тасатса ҫутатма лайӑх хайлавсемшӗн. Тавах. Ҫакӑн пек пирӗн хӗрарӑмсен комитетӗнче тӗрлӗ сферӑра ӗҫлекенсем эпир пуҫтарӑннӑ. Пирӗн кондитерсем те, пултарулӑх енӗпе ӗҫлекенсем те, халӑх поэчӗсем те пур пирӗн, тата пирӗн артистсем те пур, музей ертӳҫисем те, шкулта ӗҫлекенсем те. Олег Михайлович Цыпленков та пирӗн комитетӗн пайташӗ тесе аякка ямастпӑр, сутмастпӑр никама та. Кун пек арҫынсем, вӗсем пире кирлӗ. Денис Геннадьевна акӑ Телей кафе директорӗ пире кашнин юбилейӗнче ҫакӑн пек тутлӑ кукӑль ҫӑмах пӗҫерсе астивсе пӑхма сӗнет. Тавтапуҫ. Кӑмӑлӗ ырӑ пулнӑ. Чечеклӗ кукӑль пӗҫерсе салам каласа ячӗ. Чунтан чӗререн сире ҫакӑн пек уяв ячӗпе саламлатпӑр, ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Кун-ҫулӗ вӑрӑм пултӑр. Чечекӗсем те сирӗн кӗпепе пӗр пекех. Ҫак кучӗ пулсассӑн та хӑйӗн ӑшшине упрарӗ. Тытса пӑхӑр-ха пӗлӳ вӗриех. Эпир те сире ҫакӑн пек хӑвӑр чӗререн яланах ӑшша упрасса сунатпӑр, ырлӑх-сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр, чунтан, чӗререн савса сире кафе-телесем пурте саламлаҫҫӗ. Питӗ пысӑк Эпир паян уявра саламлама май килнӗшӗн эпир питӗ тивӗҫетпӗр. Савӑнатпӑр. Савӑнатпӑр ҫапла. Тавтапуҫ чун ӑшши яланах пултӑр сирӗн. Ҫумра ҫакӑн пек тӗреклӗ, вӑйлӑ арҫын пулсассӑн, паллах, хӗрарӑмӑн чунне яранах вӑл ӑшӑпа тулать. Ольга Николаевна, утас ҫулӑр такӑр пултӑр, пурнӑҫ ҫулӗ ҫирӗп пултӑр. Чи паллӑ композиторсенчен пӗри. Композитора Юрий Кудаков. Ольга мухтавлӑ ывӑлӗпе хӗрне Ольгӑпа Валерий Тургая малашне ырлӑх-сывлӑх, вӑй-хӑват, ҫӗнӗ ӗҫсем, ҫӗнӗ сӑвӑсем, ҫӗнӗ пьесӑсем, ҫӗнӗ передачӑсем. Ман ятран сире асӑнмалӑх ман анчах туса кайнӑ кӗнеке парнелетӗп. Кунта Валерий Тургай ҫинче ҫак юрӑ. Миҫе юрӑ мӗн курӗ? Мӗн курӗ миҫе юрӑ ӗнтӗ? Ҫӗр 135. 135. Пӗлтӗр эпир Ҫеҫпӗл Мишши премине патӑмӑр Казанкова Иван Ивановича Хусанкайӑн тӑван ялне ҫӗкленӗшӗн, илме пуҫланӑ яла тепӗр хут чӗртсе тӑратнӑшӑн тӗлӗнсе каймалла тӗнче шайӗнчи чӑваш уявне ирттернӗшӗн эпир унта пулнӑ, хамӑр куҫпа курнӑ тата Константин Геннадьевич Яковлева патӑмӑр. Юрий Дмитриевич килнӗччӗ ҫав преми панӑ ҫӗре. Казанков Иван Иванович Кудаков композитор иккенне пӗлсессӗн сиктерме гимне ҫыр-ха тет. Кӗскен. Кудаков ҫырать кӗввине. Ну, сӑвви кирлӗ вӗт-ха, эп сӑввине ҫыртӑм. Халӗ ҫак гимна сиктерме, ялӑн гимне симфони оркестрӗ валли оркестровка тӑваҫҫӗ. Ӑна капелла юрлать. Кун пекки историнче пулман. Ял гимне симфони оркестрӗпе пӗрле хор юрлани. Ку ҫеҫ мар, Иван Иванович Илтепе ман юлташ ҫакӑн текстне вырӑсла халь куҫарать Аҫтӑрхан хулинче. Сиктӗрме гимнӗ янӑрать малашне чӑвашла та вырӑсла та. Кудаков, чисто мухтав сана! Художниксене сӑмах Миша Гришевич Григорян тата Станислав Николаевич Юхтар пирӗн патра хӑнара паян. А то совсем забыли, что мы художники. Миша Гришевич, мана малтан сӑмах парать Ну, эпир Тахҫантанпах пӗлетпӗр Шо, Миша армянла калать, е куҫаран халь. Санӑн пурнӑҫра та, пултарулӑхра та яланах вӗҫев пултӑр. Ҫав ятпа ҫакӑн пек Куҫарап сейчас. Ой, дорогая мама, моя дочь. Она когда у меня учится в университете, да, ее дочь назвала. А там студенты спрашивали, я говорю, это действительно твой папа? Твой папа вроде это тут, она говорит, мой папа здесь, говорит, в университете, это мой папа, а там дома у нее другой папа. Я что, поздравляю вас, Николай. Я хочу сказать спасибо за дочь. Это наша гордость нашего университета была и сейчас остается. Да? Первый помощник декана был. Как я захожу декана, она там что-то делает. Наверное, только такая мама может воспитать такую дочь. Да, да. А потом, когда Валера меня пригласил на ваш юбилей, ты же радовались, когда на улице цветы, именно это цветы. Вот это. Браво! Тебе повезло, Валя. По многочисленным просьбам трудящихся мы хотим, чтобы вы спели куплет «Вешвеш кукук». Это гениально. Армянин поет на чувашском «Вешвеш кукук». Из Чувашии Миша Гришевич Григорян. Ну, раз рост, я лучше сначала свой один куплет на своем родном языке. Все-таки я армянин, а чуваши, чуваши армян любят. Наш, это два народа связывает древняя культура. Сувары чуваши и армяне. 5000 лет тому назад они дружили, рядом жили. Это озеро Ван, я эту историю знаю, написано все. Я для чего это сейчас пару слов скажу, потому что мне, наверное, повезло, что я оказался чувашией, потому что два народа, древнейшие народа, все обычаи у них общие, понимаете? Это те народы, которые в мире всю жизнь создавали, да, принимали активное участие в создании мировой цивилизации. А песня у меня будет такой одна связь. Ой, красавица, красавица. Ով դու գեղեցիկ ինչու մոտեցար, Սարդիս գաղտնիքը ինչու իմացար, Ընկեր կդառնամ ես քո վշտերի, Մենակ չեմ թողնի իմ սիրած յարին։ Ընկեր կդառնամ ես քո վշտերի, Մենակ չեմ թողնի իմ սիրած Чуваш, конечно, плохо поет, да, но я люблю эту песню. Эту песню мне учил. Сейчас живых нету. Ладно, это не буду вспоминать. Վեշ, վեշ, կուկուկ, վեշ, կուկուկ, Վարմախեն էշիչեն, վարմախեն էշիչեն, Չորան սերն է լազրարկան։ Ҫапах та ҫакӑн пек каҫ ку ӗмӗрте пӗрре пулать. Амӑшӗн хӗрӗ сӑмах каламасассӑн вӑл тӑрӑс мар пулать. Икӗ хӗртен пӗри ҫеҫ килейрӗ. Виҫҫӗмӗш мӑнук парнелеме хатӗрленет пире Сильви. Эпир кӗтетпӗр, эпир савӑнатпӑр. Илемпи кунта, кӗтсе илер, Илемпи Тургай. Ну, юратнӑ Ольга Николаевна Тургай. Эпир санпа икӗ вӑйлӑ чӑваш хӗрарӑм. Эс пӗрремӗш номер, эп иккӗмӗш номер. Вот кам пӗлнӗ ҫав пек юбилея, ҫав пек багажпа вот килен 60 ҫул санӑн миҫе кӗнеке тухнӑ, презентаци, хӑв вообще манран та ҫамрӑкрах пурӑнан. Санӑн уже икӗ мӑнук, Виҫҫӗмӗшне кӗтетпӗр. Иккӗшӗ те сана кукамай кӑна ӗҫлесе калаҫҫӗ. Ку ҫул пирӗн ҫав пек йывӑр пулнӑ. Пирӗн вот кукамай нумай пулмасть кайнӑ как раз Мӑнкун каҫӗ. Но паян вӑл пирӗнпе аннен анне пулать ӗнтӗ. Паян вӑл пирӗнпе кунта. Вот кукамай кайрӗ, а эс уже тоже хӑв кукамай. Вот пурнӑҫ вӑл ҫав пек питӗ интересный япала. Эп мӗнле сана юратнине, мӗнле сана хисепленине эс хӑв пӗлен. Эпир санпа нумай калаҫатпӑр, эпир аннепе все-таки питӗ туслӑ, вот пирӗн ҫам пек. Ялан эпир пӗрле. Да, да, да. Вот. Эп сана питӗ-питӗ сывлӑх сунатӑп. Вот сывлӑх, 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 миллион раз сывлӑх. Все, юрататӑп. Черетлӗ юрӑ саламӗ Роза Витальевна Степанова. пулсассӑн та савӑнса пурӑнасчӗ. Ҫулсем иртнипе кулянма кирлӗ мар. Пирӗн мӑнуксем, ачасем ҫавсене пӑхса савӑнса пурӑнар. Сывлӑх сире, телей, юрату. Пирӗн Арапуҫсем яла кайма тухнӑ, юрӑсӑр каймастпӑр теҫҫӗ. Александр Иванович Кузьмин, гармони ансамблӗн солисчӗ, юрӑпа саламлать. Николаевна юратса, сума суса, ырлӑх-сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, телей сунса ҫакӑнта пуҫтарӑннӑ кӑмӑллӑ ҫынсене пурне те хисеплесе кӑмӑла кӑмӑл уҫать. Чунпа кунта пӗр пек мар, чунпа чун та пӗр пек мар. Чул хулара чул хаклӑ, ҫут тӗнчере чун хаклӑ. Камӑн питӗ тӳрӗ кӑмӑл, ун чӗринче ялан ҫӑмӑл. Кӑмӑла кӑмӑл уҫать, ыр кӑмӑл асра юлать. Алханлансан тасалать, ал хуҫӑлсан сыпӑнать, чун вараланни тасалмасть, чунри ӗмӗре пырать. Камӑн питӗ тӳрӗ кӑмӑл, ун чӗринче ялан ҫӑмӑл, кӑмӑла кӑмӑл уҫать, ыр кӑмӑл асра юлать. Чул ҫумӗнче чул ан тыт, чунра хурлӑх ан тыт, тимӗр тутӑхса пӗтет, этем куйланса пӗтет. Камӑн питӗ тӳрӗ кӑмӑл, ун чӗринче ялан ҫӑмӑл, кӑмӑла кӑмӑл уҫать, ыр кӑмӑл асра юлать. Камӑн питӗ тӳрӗ кӑмӑл, ун чӗринче ялан ҫӑмӑл, кӑмӑла кӑмӑл уҫать, ыр кӑмӑл асра юлать, ыр кӑмӑл асра юлать. Браво! Ыйтатӑн эс манран, куран эс курӑннинче. Пурнӑҫри телей эс сывӑ чухне хӑвӑн урупа утнинче. Пурнӑҫри телей куҫ уҫӑ чухне тӗнче илемне курнинче. Ах, эпӗ паян питӗ пуян, куҫ пурнӑран, ура утнӑран. Ах, эпӗ паян питӗ пуян, ӑсран кайманран, чӗре тапнӑран. Пуян пулмалла пултӑр. Ольга Николаевнӑна юбилей ячӗпе саламлама университетра пӗрле вӗреннӗ тусӗсем йышлӑн килсе ҫитнӗ. Пуҫлӑх аякран килнисем Комсомольски районӗ Назаркова. Сӑвӑҫ кӗнеке авторӗ. Сӑввине тем мӑшах ҫынса килчӗ те пырса каларӗҫ. Ан нумай ан калӑр-ха унта тесе ахаль те вӑхӑт иртнӗ. Ҫавӑнпа калас мар терӗм. Эпир Оля Балан те, Ольга Николаевна Балан университетра пӗрле вӗреннӗ. Пӗрле ӗҫленӗ Бригантинӑра пирӗн пуҫлӑх ССО ертӳҫи Валерий Воробьевчӗ-ха ун чухне, Туркай марччӗ. Ҫерҫипе пулатчӗ пулнӑ. Ҫав пек чипер, хӗвел пек хитре хӗре юратрӗ те, эпир Ольӑпа пӗрле унта ӗҫленӗ. Эпӗ Арапуҫӗнче Енчӗре те пулса курнӑ. Астӑватӑн-и? Астӑвап. Оля пек маттур пултаруллӑ журналистсах та сахал. Эпир унпа мухтанатпӑр. Ҫапах та пӗр сӑвӑ та пулин вуласа парассӑмах килет мана ӗнтӗ паян ҫырнине вуламасан та. Хӗрарӑм тивӗҫӗ нумай. Ача-пӑча юратмалла, ачисене ӳстернӗ май ун мӑшӑрне юратмалла, юратмалла, юрамалла. Хӗрарӑм тивӗҫӗ нумай. Килӗшне тытса тӑма ачаш та ҫепӗҫ пулмалла мар. Хӗрарӑм вӑл кун-ҫул ути, хӗрарӑм вӑл хӗвел ҫути. Кил-ҫурт пучахӗ те унра, пурнӑҫ таппи хӗрарӑмра. Ҫавнашкал вӑл пирӗн Оля Туркай. Акчурина, Катя Тинюкова хушамат иккӗмӗшӗ. Тавах сана, шӑпам. Сан умӑнта, кӗскен калатӑп, сан умӑнта паян пуҫа таям. Ҫумра ал паракан туссем пурришӗн. Вылянчӑк саманан пиччӗнипе тӳнтерӗшне пӗлме, ҫӗнме епле пултарӑттӑм паян? Оля, эсӗ шӑпах ҫавӑн пек туссенчен пӗри. Мӗн пӗрнеренпех пилӗк ҫул хушшинче эпир пурте туслашнӑ, ҫывӑхланнӑ, пирӗн пек ушкӑнта пулман пуль. Халӗ те ҫавах туслӑ эпир, анчах та ӗҫлӗ, кӗтеслӗ пулнипе килеймерӗҫ нумайӑшӗ. Эпир сана чунтан чӗререн саламлатпӑр. Ялан пукане пек пул. Васильева Людмила Михайловна, хӗр чухнехи Павлова, Атлашева поселенин ячӗпе кӗнеке кӑларса тем пысӑкӑш. Оля сана ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатӑп. Ырлӑх, сывлӑх, телей, юрату. Чи кирли. Эпир чӑваш ыйтӑвӗсем калаҫрӑмӑр-ха, истори факультечӗсем пуҫлаҫҫӗ. Эпӗ малтан, эп нумай калаҫрӑм, эп нумай калаҫмастӑп, Ольгӑна питӗ-питӗ хытӑ юрататӑп. Сывлӑхлӑ пул, сывлӑхлӑ пул, чи кирли, сывлӑхлӑ пул, пурте пӗрле пулнар. Эпӗ Валерий Федоров, истори отделенине пӗтернӗ Валерӑпа Ольӑпа пӗрле пӗр вӑхӑтра вӗреннӗ. Вӗсем малтан пӗр-ик ҫул кӗҫӗнрех пынӑ курсӑм. Ну, кӑҫал, кӑҫалхи ҫула ҫитсе 41 ҫул пулчӗ ман. Учебный год, 41 год. Решил. Халь кӑҫалхи ҫул учительсен ҫулӗ теҫҫӗ, наставниксен. Ольӑн та, Валерӑн та, пурин те пирӗн питӗ наставниксем нумай пулнӑ. Иван Яковлевич чӑн та пулнӑ, наставниксем чылай. Да. Пурин те пулнӑ. Ҫав сене аса илсе вӑл ҫак йӗркесем аса килчӗҫ. Василий Федоров текен поэт ҫав пек ҫырнӑ. Ҫав йӗркесемпе ман саламлас килет Ольгӑна. Все испытав, мы знаем сами, как дни психических атак сердца, не занятые нами, не мешкая, займет наш враг. Займет, сведя все те же счеты, ежеминутно нас разя, сердца, так это же высоты, которых отдавать нельзя. Николаевна саламлас текенсем паян питӗ йышлӑ, ҫавӑнпа та халӗ ирӗклӗ микрофон кам саламлас тет, пӗр-ик сӑмахпа та пулин хӑвӑрт-хӑвӑрт. Слушаю, наслаждаюсь, говорю по-русски, но понимаю все, что было, и поплакала, и посмеялась. Ольга Николаевна, вся семья Нягиных и Нишпуч поздравляет вас с юбилеем, с вашим, с вашим шикарным вечером творческим. Я хочу сказать, что вы очень роскошная и шикарная женщина. Замечательная. Сегодня вас всех хвалили, говорили об искусстве, литературе, театре, все. Но я хочу сказать, что Ольга Николаевна, между прочим, наш первый помощник, помощник пожарных нашего главного управления МЧС России по Чувашской Республике. Мы вас очень-очень любим. Светите, никогда не увядайте, и пусть все будет на отлично. Оля, Ольга Николаевна, юратса хисеплесе чунтан сана паян саламламасӑр чӑтаймарӑм. Сана паянхи кунпа саламлатӑп. Паянхи кунпа, хӑвӑн ҫуралнӑ кунупа, кӗнеке тухнӑ ятпа, паянхи кун тухнӑ ятпа, эп сан пек ырӑ ҫын, ырӑ чунлӑ ҫын, чӑвашша юратнӑ ҫын, чӑваш чӗлхине хисеплекен ҫын курман, тӗрӗссипе каласан, пулман ман ун пекки. Сан, сан пекки пулман, санпа танни пулман. Ҫавӑнпа та сана телей сунатӑп, ырлӑх-сывлӑх. Ҫак пӗчӗк япалара ҫакӑнта ҫакӑн пек ҫырнӑ. Июньте ҫуралакансем телейлӗ тесе ҫакна киле ҫитсен ларса чейпе ӗҫме хушатӑп. Эс чӑнах та телейлӗ ҫын. Телейлӗ пул яланах. Сана юратса. Тавах сана мана радио алӑкне уҫса панӑшӑн. Эпир санпа питӗ лайӑх ӗҫлетпӗр. Эпир нумай калаҫмастпӑр. Хӑвӑрт ӗҫлетпӗр. Эпир ӗҫне тӑватпӑр. Тав сана уншӑн. Яланах хавас, яланах килсе ҫӳрӗр. Тав, тав. Научный сотрудник гуманитарного института. Добрый вечер. Любовь Ивановна Хушуева. Дорогая Ольга Николаевна, я представляю Чувашский государственный институт гуманитарных наук. В самом начале вечера выступил наш директор Петр Степанович Краснов. Но я представляю сотрудников искусствоведческого направления нашего института. Как раз у нас несколько лет очень успешно работала Людмила Валерьевна. Вот, ну и мы, конечно, не могли не прийти, не поздравить Ольгу Николаевну. Вот просто Антонине Ильиничне пришлось уйти. А Михаил Григорьевич сегодня с днем с 12 до 4 был на другом мероприятии, он устал, да, вот у него не получилось. Так что я вот тут одна за всех. Ольга Николаевна частый гость в нашем доме, в нашем дружном коллективе и особенно в нашем отделе. Практически про каждого из нас она сделала передачу на радио. И она часто приходит к нам советоваться, взять у нас интервью, поскольку в ее работе задействованы разные персонажи, в том числе, конечно, и композиторы, и музыканты, и художники. И вот все это она не устает постигать, не устает в это погружаться, и можно только удивляться, но насколько как бы в ней сохраняется вот этот вот искренний, глубокий интерес ко всему, что ее окружает. Ну и добавок к этому, я не хочу говорить много слов, наверное, тут было очень много, да. Я вот с Ольгой Николаевной все ближе и ближе сближаюсь, благодаря тому, что мы с ней сначала ходили в жюри Четили Чажар, теперь еще и другие. Но я просто восхищаюсь, она такая красавица, вечно молодая, любимая, да, обожаемая, дорогая. Поэтому долгих лет жизни, творческого вдохновления. Я знаю, что вы, конечно, себя проявите еще в каких-то областях. Да. Исторический архив. Валентина Ивановна Харитонова, заместитель директора. Хисеплӗ Ольга Николаевна, Чӑваш Республикин истори патшалӑх архивӗн коллективӗ сире чун-чӗререн саламлать. Пирӗн архив ӗҫченӗсем сире питӗ юратаҫҫӗ. Кашни эфира тухакан передачӑна мӗнле хитре илемлетсе калӑпласа кӑларнӑшӑн сире тав тӑватпӑр. Эпир сирӗнпе пӗрре мар тӗлпулусем ирттернӗ, Валерий Владимировичпа та тӗлпулу ирттернӗ. Ҫавӑнпа та сире питӗ хисеплетпӗр, сума сунатпӑр. Сирӗн малашне те ӑнӑҫу пултӑр. Малашне те сирӗнпе пӗрле ӗҫлессе шанса тӑратпӑр. Уяв ячӗпе сире! Богданов Александр Николаевич пирӗн ҫемье тусӗ, тархасшӑн, питӗ нумай пулӑшрӗ, пулӑшать пире, Елчӗк чӑвашӗ. Хисеплӗ Ольга Николаевна, Хисеплӗ Ольга Николаевна, эп пӗлетӗп эсӗ лайӑх хӗр, лайӑх арӑм, лайӑх анне, лайӑх тус. Чӑнах та пирӗн ачасемшӗн тыл, чӑн тыл, пире пурнӑҫра ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума парать, ҫӗнӗ победӑсем тума парать. Эп савӑнатӑп сирӗн ҫемьешӗн, ман юлташшӑн, сирӗншӗн, сире ырлӑх, сывлӑх, телей. Вот кунта паян ҫывӑх ҫынсем калаҫрӗҫ, эпӗ сунасшӑн, что вот паян, наверное, пӗрремӗш июнь, пӗрремӗш ҫуллахи кун, вот ҫав пек совпадение, вот нумай ҫул пирӗн ачасем, вот сирӗн ачасем, ача тӑрса юлччӑр, анне тесе калаччӑр, сире ырлӑх, сывлӑх, телей. Ачасемпе ҫамрӑксен библиотека ӗҫленӗ. Елена Валерьевна. Юратнӑ та хисеплӗ Ольга Николаевна, чӑнах та эпир сире питӗ юрататпӑр. Пирӗн библиотека коллективӗнчен ҫак сумлӑ юбилей ячӗпе хӗрӳллӗн саламлатпӑр. Сире тем пысӑкӑш тав сӑмахӗ калас килет. Пирӗн библиотека ӗҫӗ-хӗлне тата пирӗн мероприятисене радио эфирӗнче радио итлекенсем патне ҫитернӗшӗн. Сирӗнпе эпир сахал мар радиопроектсем пӗрле йӗркелетпӗр, президент илсе вӗренсе пыратӑп, мана вӗрентсе пыратӑр. Тавах сире ҫавӑншӑн. Малашне те пӗрле алла-аллӑн тытӑнса ӗҫлесчӗ. Ҫакна сунас килет ман. Каҫхине ҫывӑрма выртсассӑн сирӗн чунӑрта яланах канлӗх пултӑр, ирхине тӑрсассӑн кун каҫмалӑх яланах сывлӑх пултӑр. 60 ҫул вӑл темех мар, эсӗ халӗ ватӑ мар. Паллах, Конкретно ҫавна хисеп пулчӗ. Наци конгресӗ ҫав пултарчӗ вӑтӑр ҫул. Ҫак сӑлтавпа пирӗн кӗнеке тухнӑ ҫак кӗнеке. Эпир пулнӑ, пур пулатпӑр. Кунта Валерий Владимирович та нумай ӗҫлени паллӑ. Ҫак кӗнеке сире парнелетпӗр. Юлия Александровна Дмитриева чӑваш халӑхӗн аслӑ ывӑлӗн Иосиф Дмитриевӑн ман вӗрентекенӗн, Ольӑн вӗрентекенӗн юратнӑран та юратнӑ мӑшӑрӗ, профессор, искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ тата ытти те, тата ытти те чи пахи, тӗлӗнмелле ырӑ, талантлӑ, пултаруллӑ чӑваш хӗрарӑмӗ. Сӑмах каламасӑрах. Хисеплӗ Туркайсем, Ольга, Валерий, эпир нумай-нумай ҫул пӗр-пӗрне пӗлетпӗр. Сире курсассӑн чун савӑнать, эсир тата маншӑн хаклӑ. Сире курсассӑн, сирпе калаҫсассӑн тата мана пӗрле тепӗр чухне проектсемпе таҫта кӗртсе яратӑр. Иосиф сӑнӗ, Иосиф сӑнарӗ тухса тӑрать. Маншӑн вӑл питӗ-питӗ хаклӑ. Пӗр урапапа Пӗр иккӗнелле пӑхса чупмалла пултӑр. Ӗмӗр-ӗмӗр. Чечек пултӑр пӗрремне пирӗн кам-ха пирӗн чӑваш поэчӗ каланӑччӗ? Чунӑм ӗмӗрлӗх сире. Ой, Шутеева, ялан журналта пӗрле миҫе ҫул ӗҫленӗ эпир санпа Наташа Шутеева ман юлташ тус. Наташӑпа пӗрле Ялав журнал редакцийӗнче питӗ нумай ӗҫлерӗҫ. Наташа питӗ талантлӑ ҫын. Мӗн калатӑн ӗнтӗ, чи юлашкинчен калатӑн пулмалла. 60 ҫул вӑл. Мӗн вӑл 60 ҫул? Эсӗ ҫитсе пулман-ха, пӗлместӗн. Тепӗр пилӗк ҫул. Чун ҫамрӑк пулсан ним те мар вӑл 60 ҫул. Ҫамрӑк чун пулсассӑн сӑн та илемлӗ, чун та илемлӗ. Телей те илемлӗ. Чечексем илемлӗ тетчӗ. Этем тата хитререх. Илемлӗ пул, хитре пул, телейлӗ пул. Эс телейлӗ пулсан килӗсем те телейлӗ. Пӑнчӑсем икӗ тӗрлӗ пулаҫҫӗ, хӳреллисем тата хӳресӗррисем. Вот. Хӳресӗр пӑнчӑ лартиччен эпӗ Ольга Николаевна ыйтнипе ҫапах та Ҫак кӗнеке патне таврӑнасшӑн. Ку вӑл пулӑм, чӑваш тӗнчинчи пулӑм. Кун пек кӗнеке эп татса калатӑп, тутарсен ҫуккӑ, пушкӑртсен ҫуккӑ, мари, мордва, удмуртсен ҫуккӑ. Пулма та пултараймасть. Мӗншӗн тесессӗн кун пек кӗнекене кӑларас тесессӗн пушкӑртсен, тутарсен хӑйсен Ольга Тургайӗ пулмалла. Вӗсен ун пекки ҫук, пулма та пултараймасть. Ольга Тургай чӑваш халӑхӗн ҫеҫ пулма пултарать. Чӑнах та, мӗн чухлӗ кунта ӗҫленӗ, кунта кӗскетнӗ-ха, мӗншӗн тесессӗн кӗскетмен пулсассӑн, кунта Вӑрнар районӗ темен сӑмахран, Вӑрнар районӗ тӑрсипе ҫавнашкал кӗскетес тесе. Ольга Тургай эпӗ тав сӑмахӗ каласа хӑварасшӑн ҫак кӗнекесен спонсорӗсем пирки. Пӗрин пирки кӗскен каларӑм, ну тепӗр кун аса илтеретӗп. Патшалӑх укҫипе кӑларман, Вӗсемпе ҫыхланма та кирлӗ мар халь ӗнтӗ асса кайрӗҫ пирӗн издательствӑра ӗҫлекенсем. Вӗсене пӗр енчен патшалӑх парать укҫа, вӑл ҫитмест, вӗсем тата ыйтаҫҫӗ авторсенчен. Кӗнекене кӑларма пулӑшрӗҫ. Валерий Николаевич Гордеев, Езернокордер, комплекс строительство фирмин директорӗн, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ строителӗ, Раҫҫей Федерацийӗн хисеплӗ строителӗ, халӑхсем хушшинчи Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ преми лауреачӗ, Комсомольски районӗн хисеплӗ гражданинӗ Юрий Алексеевич Попов, Вӑрнарти аш-какай комбиначӗ акционерсен пӗрлӗхӗн президенчӗ, Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, халӑхсем хушшинчи Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ преми лауреачӗ, Елчӗк тата Красноармейски районӗсен хисеплӗ гражданинӗ Виктор Степанович Николаев, Сенкер акционерсен пӗрлӗхӗн директорӗсен канашӗн председателӗ, Чӑваш Республики тата Раҫҫей Федерацийӗн ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑхӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Алӑ ҫупса тав тӑватпӑр вӗсене. Пур-ха, пур чӑвашра халӑх пирки шутлакансем, чӑваш литературин пуласлӑхӗ пирки шутлакансем ҫакӑ пире савӑнтарать. Николаевнӑна вӑхӑт вӑхӑт нумая кайрӗ, ҫавӑнпа та эпӗ кӗскен кӑна калатӑп. Сире пурне те пысӑк тав паян ниме пӑхмасӑр, хӑвӑр вӑхӑта пӑхмасӑр, вӑхӑт ҫуккине пӑхмасӑр килнӗшӗн. Ҫакӑнта вӗҫне ҫитиччен манпа пӗрле ман уявра савӑнма пултар савӑнма вӑхӑт тупнӑшӑн. Ман чи малтан тав сӑмахӗ каласа хӑварас килет ҫак наци библиотекине, унӑн ертӳҫине Роза Михайловна Лизакована. Кунта чӑнах та эпир ҫак библиотекӑна киле килнӗ пек килеттӗм. Яланах ӑшӑ кӗтсе илеҫҫӗ. Паянхи каҫа ертсе пыракан Ольга Николаевна Тимофеевна, вӑл та пирӗн район хӗрӗ, Вӑрмарсем Пысӑк Енккассинчен. Куратӑр-и кунта вӑрмансем ярса илнӗ? Эпир куратӑр парнелеместпӗр ку кӗнекене. Чӑнах та сахал тиражӗ ҫӗр экземпляр кӑна. Эпир хыткукар пулнипе ҫыхӑнман ку. Пӗрне парнелесессӗн, тепӗрне парнелемесессӗн кӳренмелле пулать. Ҫапла вӗт-ха. Вот ҫапах та Ольга, ҫук, Ольгӑна Вот мана чараҫҫӗ, чараҫҫӗ. Кӗнекене кӑна библиотекӑна парса хӑваратӑп. Библиотека валли Ольга Николаевна пур. Каласа хӑварасшӑн хамӑн аттепе аннене паллах, вӗсем мана пурнӑҫ панӑшӑн йывӑр тӑпри ҫӑмӑл пултӑр, вӗсем ҫӳлти патшалӑхра ҫӳреҫҫӗ пуль тесе шанса ӗненсе тӑрас килет. Хунямана та ас илетӗп яланах, вӑл та ҫӳлти патшалӑхра ҫӳретӗр. Эпир унпа питӗ пӗр-пӗрне килӗштерсе лайӑх пурӑннӑ чӑнах та. Хамӑн вӗрентекенсене шкулта, университетра, пурнӑҫ тӑршшӗпе, ӗҫре пулӑшса, вӗрентсе пынӑ аслӑ юлташсене кам пур, кам ҫук паянхи кун ҫӗр ҫинче. Пурне те, пурне те ятран асӑнса тӑмастӑп, вӑхӑчӗ сахал. Ман пурне те тав туса ҫӗре ҫити пуҫ таяс килет. Каламалли нумай каласа тӑмастӑп. Вот кам паян ҫакӑнта халь вот ман ҫине пӑхса ларать сире, тен, пурне те сӑмах ҫитмерӗ те пуль. Вот вӑхӑчӗ ҫавӑн пек хӗстерет Валентина Ивановна пӑхса тӑрать, пӑхса ларать. Маргарита Кирилловна, тен, тухса ҫапах та калатӑп. Сире пурне те тав, халӗ эпир пурте пӗрле харӑссӑн Олег Михайлович Цыпленков питӗ пысӑк тав. Пурте пӗрле иккӗмӗш этажа хӑпаратпӑр та чей ӗҫетпӗр. Хырӑмӑ та выҫҫӑн пуль, ҫӑвар та типрӗ. Ма хуть ҫӑвар типрӗ. Хырӑм выҫнине туймасть, но ҫӑвар типрӗ. Пурте иккӗмӗш этажа хӑпаратпӑр. Арӑмӗ сӑмах калать те, вара сӑн ӳкерме пӗрле эрех ӗҫме каятпӑр. Ҫитет пурин валли те. Ҫук, ҫук, ҫук. Леонид, Парни пакетне манса хӑварнӑ. Пулма лекет. Юрать. Ну, эпӗн калаҫнӑ, Оля. Эсӗ веҫех каланӑ кунта тем те эп калаҫнӑ пӗр япала. Эп тава Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисткен ятне илнӗ хыҫҫӑн эс ман ҫинчен тем пысӑкӑш очерк ҫырса лартӑн. Ялавра. Вара эп ӑна ун чухне вуланӑ та е ун чухне ун пек хаклама пӗлмен те пуль. Ну, ӗҫлӗ пулнӑ, премьера ҫине премьера кӑларнӑ. Вара пӗр эп каларӑм кӑна тет Кириллов пулманла та пулсан, эп вуласа тухрӑм ҫавна пӗлтӗр. Ой, миҫе ҫул иртнӗ? Пӗлтӗр или виҫӗм ҫул пулать ун. Как раз унта пирӗн коронавирус чухне лартӑмӑр-ҫке пурте. Вот халь хыпарлатӑм та, эп тӗлӗнсе кайрӑм. Мӗншӗн тесен сан пек ҫыракан вӑл, ну, Фаина Романова пулнӑ критик, вӑл кашни спектакле виҫшер, тӑватшар хут пырса курмасӑр артистсем ҫинчен ҫырмастчӗ. Эс те ҫавӑн пек кашни тӗп сӑнар тунӑ рольсем ҫинчен эс унта ҫырнӑ. Эс ӑна ведь, наверное, пӗрре пӗр пилӗк хут та пырса курнӑ пуль тесе шутланас мӗн чухлӗ эс унта вот ну мӗнле ну мӗнле ҫав тери шалтан юратса пӑхса веҫ ҫырнӑ ну каласшӑн ҫав тери талант теҫҫӗ ҫынна юратан тепре каласшӑн вот Валера пирки Мӗншӗн Валерӑна каларӗҫ Валера? Ун пирки калаҫмастпӑр паян. Вӑл санран хӑрать. Вӑл хӑрать санран. Валера, эп пӗлеп, что вӑл тӑваттӑра вӑранать те, эс вӑраниччен вӑл яшка пӗҫерсе хурать тесе мана каласа панӑччӗ. Ҫавӑн пекех ҫавӑн пекех вӗсем юратаҫҫӗ. Эп яшка кӑна пӗҫерместӗп, тата эп ылтӑн ҫӑмарта тӑватӑп. Юрататӑп. Сана санпа мухтанатпӑр. Ӳкерелере, чей ӗҫсе Чӑваш радион мухтавӗ сумӗ Маргарита Кирилловна Кадыкова. Хисеплӗ Ольга Николаевна. Ҫакӑнта паян ларатӑп та тӗлӗнсе ларап. Мӗн чухлӗ ӑшӑ, ырӑ сӑмахсем каларӗҫ сирӗн пирки. Эпӗ калатӑп ҫирӗплетсе эсир вӗсене пурне те тивӗҫлӗ. Мӗншӗн тесен каларӗҫ-ха 25 ҫул эпир кунта радиора ӗҫлетпӗр тесе. Эп ҫав пӗтӗм 25 ҫулӗ сирӗнпе юнашар ӗҫлеп. Пӗрне-пӗри ҫума-ҫумӑн ӑнланса эпир юлташлӑ, туслӑ килӗштерсе ӗҫлетпӗр. Ҫирӗп сывлӑх сире, Ольга Николаевна, иксӗлми телей, творчествӑра ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем пулччӑр. Ҫумра яланах мӑшӑр таса та сывӑ тӑтӑр, ачасем, мӑнукӑрсем хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнтарччӑр. Нумай-нумай ҫулсем сире пурӑнма сывлӑх сунатӑп.